اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Ban bandum pujoe beuseureuta syukur saban sabe geutanyoe peuleueh keu Po teu Allahu Rabbul Ghafur, nyang mana oleh Allah nyang ka lheueh le that-that neulimpahkan karunia keumuliaan dan keuhormatan keu geutanyoe bansa Aceh seucara khusus, nyang leubeh rayeuk-rayeuk mungken nyang neubri oleh Allah keupada bansa-bansa nyang laén. Di antara le-le keumuliaan dan keuhormatan, na dua boh nyang paleng hebat, nyang paleng teratas tingkatnya Allah neubri keu bansa Aceh. Nyang phon that-that ialah kru seumangat, alhamdulillah, Allah ka neupeulahé geutanyoe dalam kalangan umat nyang cukup teuhormat di dunia dan di akhirat, yaitu umat pangulée Nabi, pangulée Rasul rahmatan lil alamin, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagai bukti geutanyoe mulia di donya dan di akhirat ngon gara-gara umat Nabi Muhammad ialah Aceh Seuramoe Meukah. Maka alhamdulillah dan insya Allah nama Samudra Pasé nyang teucantum dalam riwayat sahabat-sahabat Nabi saat nyoe hana laén, insya Allah tok-tok untuk Aceh. Pakon nanggroe Aceh nyoe geuyue saweue-saweue lé sahabat bak seusama sahabat. Neupeugah lé sahabat Rasulullah, "Fa innaha katsirun min auliya'illahi ta'ala." Karena lam nanggroe nyan ramé that lahé aulia-aulia Allah. Benar terbukti adanya. Geutanyoe kalon di Aceh rata keumukiman, rata keucamatan. Teuduek-duek kubu Teungku Chik, Teungku Chik dum di Aceh. Nyang keuramat luar biasa hebat-hebat neubri oleh Allah. Na keuramat Teungku Chik di Aceh geuhue tungkat jeuet keu krueng. Na keuramat Teungku Chik di Aceh geuhue tungkat jeuet keu lueng. Lagée cuntoh Teungku Chik di Rubèe. Na keuramat Teungku Chik di Aceh watée geudeungoe Beulanda baroe jih ka itamong keunoe u Aceh, geutreun dari ateueh balée, geucok pideueng, geutak-tak bak lubue, teutek-tek kafé. Allahu Akbar. Na lom model keuramat Teungku Chik di Aceh, geujak seumayang Jumat tieb kali Jumat keudeh u Masjidil Haram u Meukah Al-Mukarramah, neujak deungon ileumèe hakikat, deungon ileumèe makrifat. Le lom laén model-model keuramat Teungku Chik di Aceh nyang lumpah hayeue-hayeue neubri lé Allah sebagai tanda-tanda aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hai bansa meutuwah, inong agam tuha dan muda bansa Aceh, nyan Teungku Chik-Teungku Chik di Aceh, beutateupeue lé geutanyoe indatu geutanyoe bansa Aceh. Payah tapeutimang lé geutanyoe marwah droeneuh nyan. Nyoe aneuk cucoe nyang geukubah lé ureuëng nyan uroe nyoe di Aceh sampoe kiamat donya. Beujeuet keu aneuk cucoe nyang curi indatu jih. Bék jeuet keu aneuëk cucoe nyang dihue lé geunteut teungoh cot uroe dan anyot lam tho. Bék jeuet keu aneuëk cucoe peureuté-peureuté peuanco bumoe Aceh pusaka indatu teuh bumoe aulia Allah. Nyang keudua, keistimewaan nyang paleng meuhai neubri lé Allah leubeh meuhai daripada istimewa nyang dibri lé Republik Indonesia untuk Aceh. Nyan istimewa nyang dibri lé Republik Indonesia untuk Aceh, nyan istimewa pura-pura, istimewa keu gura-gura, istimewa hana keu seuneulheueh. Óh lheueh ibi hanjeuet tapeubuet sapeue-peue istimewa, nyan istimewa mutapuyab. Tapi istimewa nyang neubri oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, istimewa nyang paleng langgeng, nyang paleng hebat, nyang paleng beureukat di dunia dan di akhirat, yaitu Allah. Neupeugah lé sahabat, neupeulahé lé Allah Ta'ala di donya di bumoe Aceh nyoe, ulama-ulama Allah nyang paleng ramé, leubeh ramé daripada nanggroe-nanggroe nyang laén. Kru seumangat juga terbukti benar adanya. Trok ngon uroe nyoe mantong takalon teudong-dong pesantren ubé-bé raya di Aceh. Malém ureuëng meuribée-ribée, meujuta-juta. Sampai-sampai dari luwa nanggroe dijak beuet keunoe u Aceh. Dari Brunei Darussalam dijak beuet keunoe u Aceh. Dari Malaysia dijak beuet keunoe u Aceh. Dari Thailand dijak beuet keunoe u Aceh. Dari Singapura dijak beuet keunoe u Aceh. La ilaha illallah. Ulama di Aceh dithée adalah ulama nyang mantong gleh Ahlussunnah wal Jamaah. Sampai-sampai agama Allah trok ngon uroe nyoe di bumoe Aceh mantong teudong kong Ahlussunnah wal Jamaah. Walau propaganda Uni Eropa dipeukong Salafi Wahabi uroe nyoe di Aceh ngon gadôh Ahlussunnah wal Jamaah, tapi insya Allah Salafi Wahabi di Aceh akan gadôh jeujak, akan meuteueng bayeung, akan neukutok oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena nyan adalah bijéh-bijéh munafék nyang dikirém lé Yahudi Uni Eropa untuk Aceh. Agama Allah di bumoe Aceh mudah-mudahan kong langgeng neubri lé Allah deungon beureukat alim-alim ulama. Kru seumangat, alhamdulillah. Di saat ubena nanggroe-nanggroe Islam nyang laén uroe nyoe ka abéh beurubah keupada sekuler dan liberal, seperti Mesir, Arab Saudi, Turki, dan laén-laén. Meunan cit na nanggroe Islam nyang ka beurubah keupada nanggroe Kristen teubesar di dunia, lagée contoh Spanyol. Akan teutapi Aceh kru seumangat, alhamdulillah, mantong neupeukong agama Allah Subhanahu wa Ta'ala deungon beureukat alim-alim ulama. Nyang keulhée, keistimewaan Aceh nyang leubeh meuhai daripada istimewa nyang dibri lé Republik Indonesia, neubri lé Allah Ta'ala keu bansa Aceh, yaitu wa syuhadaillahi ta'ala. Di bumoe Aceh neupeugah lé sahabat-sahabat Nabi, ramé that lahé syuhada-syuhada Allah, ureuëng syahid ramé that di Aceh. Kru seumangat juga benar terbukti adanya. Geutanyoe kalon di bumoe Seuramoe Meukah nyoe, rata gampông, rata glé, teuduek-duek kubu ureuëng syahid dum di Aceh. Karena ureuëng Aceh ureuëng nyang paleng le lingkeue prang deumi prang. Mulai masa Iskandar Muda, bansa Aceh jumlah 17 juta jiwa. Nanggroe Aceh nanggroe lumboi limong terbesar di dunia, terkuat di dunia, terkaya di dunia, dan terhebat di dunia. Masa Iskandar Muda, 17 juta jiwa bansa Aceh. Neujak peubeudôh prang lé Iskandar Muda, neupeutundok Malaka Malaysia, sampai-sampai nanggroe Malaka Malaysia di bawah peurintah Iskandar Muda. Nyan nanggroe geutanyoe barô jih, hai bansa meutuwah. Óh lheueh nyan jak prang nanggroe Asahan Sumatera Medan. Neupeutundok Islam lé Iskandar Muda. Di bawah peurintah Iskandar Muda juga nanggroe Sumatera, yaitu nanggroe Asahan. Nyang keujeuet wali geutanyoe, almarhum Allahummaghfir lahu, Teungku Hasan bin Muhammad di Tiro, neupeubeudôh keulayi peujuangan Aceh Sumatera merdeka. Pakon Aceh Sumatera merdeka? Gara-gara Sumatera nyan adalah di bawah peurintah Iskandar Muda barô jih. Neupuwoe asai keulayi oleh almarhum Allahummaghfir lahu. Óh lheueh nyan, prang Belanda, ureuëng Aceh sidang dong ikeue tiyue Belanda, walaupun Republik Indonesia pura-pura teupeue pura-pura han. Óh lheueh nyan prang Jepang, ureuëng Aceh sidang dong ikeue tiyue Jepang. Óh lheueh nyan prang DI/TII, prang PKI, prang Cumbok, Aceh merdeka, Gerakan Aceh Merdeka. Nyoe ka tapiôh ilée siat dang-dang na laén tuha doa bak dun, insya Allah ukeue mudah-mudahan. Karena bansa Aceh cit bansa muprang. Dari 17 juta jiwa bansa Aceh, uroe nyoe tinggai 5 juta jiwa teuk, nyan ka roh KTP-KTP Cina, ka roh KTP-KTP Jawa, ka roh KTP-KTP Batak nyang ka teutab di Aceh. Meunyoe na ureuëng Aceh nyang beureuséh teuk KTP nyang na di Aceh, 3 juta leubeh bacut teuk nyan sagai bansa Aceh. Ho ka dum bansa Aceh dari 17 juta jiwa bansa Aceh? Rupanya bansa Aceh terbanyak geutuléh nan lé Allah bak ujong aneuk budé, ka neuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Maka sahabat-sahabat Rasulullah terharu watée geudeungoe Aceh, watée geudeungoe Samudra Pasé. Maka sampai-sampai sahabat Rasulullah neukheun bak ujong riwayat sikrek kalimat nyang cukup muhai bak Allah, "Fatamutu fiha." Peue makna? Maka meumaté lé gata dalam nanggroe nyan. Kru seumangat, Allahu Akbar. Nanggroe Aceh nyoe, sahabat-sahabat Nabi haba hawa geuh, kubu-kubu geuh adat jeuet beu di sinoe di Aceh. Nyan ban sahabat-sahabat Nabi, mak meutuah abu yang berbahagia. Mari geutanyoe bersyukur kepada Allah, peutimang marwah nanggroe hai bansa meutuah, bék sampai meuteung bayeung trok bak aneuk cucoe bansa Aceh nyang mulia-mulia. Seulaweuet beserta saleuem saban sabe geutanyoe peuleueh keu Panghulée Alam, Nabi geutanyoe nyang cukup rayeuk di donya dan di akhirat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang ka lheueh le that-that neukeubah peusan-peusan peunteng keupada umat lewat hadis-hadis beliau, neukeubah wasiet-wasiet istimewa keupada umat, leubeh-leubeh umat nyang dimeuudeb bak ujong donya keuneuk kiamat, sibagoe umat nyang sangat that le meuhadapi rintangan dan tantangan bak dijaga agama Allah Subhanahu wa Taala. Leubeh-leubeh ureuëng Aceh asoe bumoe asrama Meukah, uroe nyoe teungoh meurajalela rintangan dan tantangan nyang geuhadapi lé bansa Aceh bak geujaga agama Allah Subhanahu wa Taala. Peu kheueh rintangan nyang dikirém lé Uni Eropa? Adakala rintangan nyang dicipta lé bijéh-bijéh Aceh sendiri nyang ka jeuet keu peupanjangan tangan Uni Eropa untuk Aceh sebagai sukses program Uni Eropa untuk Aceh. Di antara le-le fitnah dan propaganda, na lhée boh nyang paleng dahsyat, nyang paleng hebat nyang teungoh geutanyoe hadapi, hai bansa meutuah. Nyang peurtama, peundangkalan akidah melalui kristenisasi Indonesia. Aceh nomor satu, karena Aceh lumbung Islam se-Asia Tenggara. Óh lheueh Aceh, Sumatera Barat, Padang. Óh lheueh nyan, Jawa Barat. Óh lheueh nyan, Jawa Timu. Peuet boh propinsi teungoh diglong gaki dalam tanoh. Dalam masa Jokowi jadi presiden, Uni Eropa mengambil kesempatan besar supaya umat Islam dari mayoritas Islam harus terkesan peristiwa terbesar oleh Spanyol. Mayoritas Kristen akan tertukar dari mayoritas Islam bangsa Indonesia. Oleh nyan, peundangkalan moral nyang teungoh diglong gaki dalam tanoh untuk bansa Aceh secara khusus melalui subsidi sabu-sabu untuk bansa Aceh secara khusus. Beuneuteupeu lé droeneuh, hai bansa Aceh, akan lôn tuan kuak rahasia peundangkalan moral melalui subsidi sabu-sabu bak malam nyang berbahagia raya nyoe. Dan nyang keulhée, peundangkalan budaya bansa Aceh. Karena budaya bansa Aceh, budaya nyang meuasai bak agama, maka tapeuanco budaya bansa Aceh, anco agama bansa Aceh. Dong beukong, hai bansa meutuah. Deungon lhée peukara malam nyoe, insya Allah, ulôn tuan peutunyok keulai, ulôn tuan peuingat keulai hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berkenaan dengan tiga perkara tersebut, supaya bandum geutanyoe seulamat teuh dari ubena propaganda Uni Eropa untuk Aceh secara khusus dan untuk Indonesia secara umum. Mudah-mudahan. Nyang ulôn tuan muliakan, gurée-gurée, abu-abu, abon-abon, waled-waled, teungku-teungku, pimpinan-pimpinan balée beuet aneuk miet nyang na di sekitar sabe tuwoe. Lampôh Sirong nyang mulia raya nyoe, selaku juru penyelamat generasi penerus bansa Aceh ukeue nyang na di Lampôh Sirong dan sekitarnya. Deungon beureukat keureuja keuraih droeneuh nyan uroe dan malam, neutem peuteubleuet mata aneuk cucoe geutanyoe, neutem peuturi Tuhan nyang seubeunarnya Tuhan, neutem peuturi Nabi nyang seubeunarnya Nabi, neutem peuturi teuh nyang hak dan teuh nyang batil. Insya Allah, aneuk cucoe geutanyoe masa ukeue nyang na di Lampôh Sirong dan sekitarnya akan jeuet keu aneuk cucoe nyang carông bak jipeutimang agama Allah Subhanahu wa Taala di bumoe Aceh, dang-dang donya neugulong lé Allah, yaitu kiamat. Sekaligus akan jeuet keu aneuk cucoe nyang carông bak jipeutimang nanggroe pusaka indatu i Aceh Seuramoe Meukah, akan han dibalek meunjadi seuramoe Yahudi dan han dibalek meunjadi seuramoe Nasrani, dan han jeuet keuturonan aneuk geutanyoe, han jeuet generasi-generasi penerus geutanyoe keupada peureuté-peureuté peupangke bansa, lagée contoh keuadaan dan keujadian uroe nyoe. Dan juga ulôn tuan muliakan ukeue nyang teuhoreumat Teungku Mukim nyang alhamdulillah na sajan geutanyoe bak malam berbahagia raya nyoe, dan ukeue nyang teuhoreumat Teungku Geuchik Gampông Lampôh Sirong nyang mulia raya nyoe, dan ukeue nyang teuhoreumat Teungku Imum Meunasah, dan ukeue nyang teuhoreumat ubena ureuëng tuha gampông nyang na di Lampôh Sirong nyang mulia raya nyoe, baik nyang na rôh lam peurangkat desa, adakala nyang hana rôh lam peurangkat desa. Teuma ureuëng tuha nyang ulôn tuan peumulia bak malam nyoe agak khusus-khusus bacut, hana mandum ureuëng tuha, dan hana meucéh ureuëng tuha nyang ka utok uyok, hana meucéh. Teuh ureuëng tuha nyang ulôn tuan peumulia malam nyoe. Ureuëng tuha nyang ulôn tuan peumulia bak malam nyoe ialah ureuëng tuha nyang meusaho deungon tuho. Tuha garis miring tuho. Han sah jeuet keu tuha lam gampông di Aceh nyoe meunyoe hana tuho. Sengaja ureuëng tuha geutanyoe barô jih geuboh nan tuha di Aceh nyoe gara-gara tuho. Maka teuh ureuëng tuha nyang meusaho deungon tuho nyang ulôn tuan peumulia bak malam nyang berbahagia raya nyoe. Seumaken tuha, seumaken toe ngon Allah Subhanahu wa Taala. Seumaken tuha, seumaken le contoh teuladan nyang jroh-jroh nyang geubri keu kamoe nyang muda-muda. Seumaken tuha, seumaken le mutiara-mutiara haba nyang jiteubiet bak babah ureuëng tuha nyan, nyang jeuet keu peunyeulamat bagi kamoe nyang muda-muda. Nyan ureuëng tuha nyang meusaho deungon tuho nyang ulôn tuan peumulia bak malam nyang berbahagia raya nyoe. Dan juga ulôn tuan muliakan ukeue keu tuha peumuda dan ubena peumuda dan peumudi gampông Lampôh Sirong nyang mulia raya nyoe, nyang ka lheueh neumeususah payah, neuprah pikeran neuseumiké, neuprah teunaga neukeurija, neuprah hareuta neusumbangkan deumi ngon teulaksana saboh acara nyang cukôp mulia bak Allah malam nyoe. Tapeurayeuk syiar Allah, lahirnya junjungan alam, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunan cit ukeue bandum kawôm mak, kawôm ayah, aduen dan adoe, inong dan agam, tuha dan muda, jamaah dakwah malam nyoe, asoe syeuruga teumandum, insya Allah, mudah-mudahan ya Allah neubri kamoe nyoe bandum. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ulôn tuan muliakan. Alhamdulillah. Ka seuleusai mukadimah. Nyan nan u likot geukheun mukadimah. Nyan meunyo na nyang reuncana-reuncana meurunoe peugah haba, bèk hana meupat mukadimah. Ata nasyid kan, nasyid ka lheueh hék geupeugah hana meukeudeupu peue sai ka trok geuraun meusaboh donya, mantong bèk lé lôn peupanyang mukadimah geuh nyan. Hana geuturi teuh mukadimah. Seubeunarnya nyan nan geukheun mukadimah, nan u likot geukheun mukadimah. Nyoe noe ukeue noe geukheun muka ubat. Ya, beda mukadimah ngon muka ubat. Teuma peue ubat nyang lôn tuan mè malam nyoe bak droeneuh sinoe di Lampôh Sirong dan sekitarnya? Ubat rohani, kon ubat jasmani. Sigohlom sineuk dua ubat lôn tuan kirém melalui sound system nyang nomor satu di Pidie malam nyoe, yaitu Serba-serbi, serba-serbi mantong nan that, mantong nan that, mantong. Mantong, alhamdulillah. Oma bit ka tuwoe salah. Nyoe radio singoh, nyoe lôn peujih bacut supaya ngon leubeh ingat protokol, beutingat kata-kata sambutan, beutingat. Harus na bacut jih ikeue hana peue rayeuk. Jih keudeh keue hana deuh kalon lé lôn. Protokol han deuh di-eu, ka nyan. Kata-kata sambutan han deuh geu-eu, teungku peugah haba han deuh geu-eu. Peugöt hana peue luwah jih, 50 kali 70 mantong peudong inan ikeue bacut sab peudong. Jadi tingat, blek lé keunan mata kan, blek lé tingat. Rupanya malam nyoe karab hana tingat lôn tuan. Penghormatan kepada operator dan pimpinan Radio Mutiara FM. Bak malam berbahagia raya nyoe juga, neuhambo suara ulôn tuan, insya Allah akan dideungoe lé bansaboh Pidie dan bansaboh Aceh, bahkan trok u luwa nanggroe keudeh u Belanda melalui website internet. Insya Allah gawat, Radio Mutiara gawat. Bahkan lôn tuan jak raun, jak peugah haba trok keudeh u Tamieng, trok keudeh u Singkil, na nyang cok Radio Mutiara melalui website internet. Kru seumangat. Memang satu-satunya radio di Pidie nyang ka geuanggap mitra kerja amar ma'ruf nahi mungkar. Nyan jeuet tuléh cit bacut. Mitra kerja amar ma'ruf nahi mungkar Radio Mutiara FM. Nyan bèk malèe bak tuléh-tuléh nyan, beubangga. Insya Allah, mudah-mudahan akan neupeujroh, akan neupeutinggi marwah geutanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Mak, abu, aduen adoe, syedara bandum asoe syeuruga. Sigohlom panjang lebar lidah ulôn tuan dimeunari bak kupée droeneuh. Nyan bèk ganjé bak neudeungoe, nyan bahasa Aceh. Bèk tanyoe hana taturi lé bahasa indatu teuh, sang watèe takheun kupée ka gasa, ata kon gasa, hantom tadeungoe lé. Karena ka treb-treb that hana tom ureueng kheun-kheun, maka meurasa teuk uma gasa that teungku nyang peugah haba. Kon gasa, hai meutuwah hai, nyan bahasa indatu teuh cit memang lagèe nyan. Adak droe di geutanyoe cit meuhi meugasa kan? Lôn tuan lakèe meu'ah beurayeuk that-that bak mak, abu, aduen adoe, syedara bandum asoe syeuruga. Soe tu'oh. Kadang-kadang keuhadiran lôn tuan bak panggong dakwah droeneuh malam nyoe le nyang han cocok ngon seulera droeneuh. Bak neudeungoe kadang-kadang ubat nyang ulôn tuan kirém malam nyoe dosis nyang kadang-kadang agak leubeh tinggi bacut daripada ubat nyang biasa neujieb bak dakwah-dakwah. Bak dakwah-dakwah laén biasa neujieb ubat 500 miligram cc sineuk-neuk. Dan paléng-paléng meunyo na geupeuab simalam limong neuk sigoe ab. Nyoe malam nyoe ubat 2000 miligram cc sineuk-neuk. Dan hana peuab sineuk dua neuk sigoe peuab. Nyoe sigoe sumpai malam nyoe saboh reugam lam babah, meunyo han puléh maté, paki nyoe. Hah? Maka supaya bèk teukeujot-teukeujot, supaya bèk han teungeut eunteuk malam, bèk sakét trok lam ulèe, sakét trok lam até gara-gara haba ulôn tuan malam nyoe, teuleubeh dilèe ulôn tuan bi thèe. Nyoe haba malam nyoe kreueh bacut, kadang-kadang bahkan na peunilaian pihak-pihak, kaum-kaum, haba ulôn tuan gasa. Seubeunarnya kon kreueh, kon gasa. Peue cit? Meu'en ateueh geunaréh. Meu'en ateueh geunaréh, hana lé bak meuayeuem-ayeuem dakwah uroe nyoe di Aceh. Kareuna beuneuteupeu lé droeneuh hai mak meutuwah, hai abu meutuwah, nyoe panggong dakwah di Aceh beuneuteupeu lé droeneuh nyoe lahan jihad fi sabilillah di Aceh. Ulôn tuan teuingat that-that masa almarhum Allahummaghfirlahu Abati Teungku Ahmad Dewi. Ulôn tuan Abati, ulôn tuan hôi. Nyan ulôn tuan masa ulôn tuan beuet di Samalanga, sajan beuliau ulôn tuan. Ho nyang geujak droeneuh nyan jak dakwah, na neumé ulôn tuan. Watée nyan lôn tuan baca Al-Qur'an dan meukasidah. Nyan tugaih dua macam. Meunyoe kon sajan Teungku Ahmad Dewi, sajan Teungku Rahman BTM. Nyan baroe jih watée geuncar-geuncarnya Teungku Ahmad Dewi dan Teungku Rahman BTM. Jadi watée ulôn tuan jak-jak sajan ureuëng nyan, bermacam-macam peristiwa ulôn tuan rasa. Sampai bak siuroe di dayah Samalanga ulôn tuan tanyong bak Teungku Ahmad Dewi, "Abati, droeneuh watée neuék ateueh panggong dakwah, sabe neulhat pideueng bak kieng." Memang beutôi. Sabe beuliau nyan lhat pideueng bak kieng. Walau pideueng nyan hana geusuet-suet, lhat mantong. Lôn tuan tanyong, "Meunyoe teukeudi sigoe neuék ateueh peudium hana neulhat pideueng bak kieng, peue seumaloe neuh hanjeuet?" Lôn tanyong. "Peue hana neutuoh peugah haba meunyoe hana neulhat pideueng?" Lôn tanyong. Geujaweueb, "Teungku Nurdin, Teungku Arée, uroe nyoe masa lôn dakwah, payah lhat pideueng bak kieng. Kareuna panggong dakwah nyan beuneuteupeu lé droeneuh lahan jihad fi sabilillah. Jihad hana mungken ngon jaroe kosong," kheun Teungku Ahmad Dewi. Jihad hareuem ngon jaroe kosong. Nyoe saát uroe nyoe pijeung lôn tuan that. Watée lôn ka abéh umu singoh kheun Teungku Ahmad Dewi. Mungken droeneuh jeuet keu peundakwah. Memang timang lagée neukheun lé beuliau, kurus seumangat, Allahu Akbar, alhamdulillah. Seubeunarnya lôn watée lôn jak beuet di Samalanga hana galak jeuet keu peundakwah. Tieb malam Jumat watée muhadharah hantom lôn tuan ék ateueh bak muhadharah. Ilôn tuan cok jeue saboh kawé meupadum boh kawé iléh jak rawon krueng malam Jumat. Hantom ék bak muhadharah, hantom lôn ék muhadharah, cit hana galak. Rupanya uroe nyoe doa Teungku Ahmad Dewi, Allahummaghfir lahu, ka ditreun bak ulôn tuan. Nyoe lagée geuhnyan kheun nyang bahwa lôn akhé-akhé singoh jeuet keu peundakwah. Walaupun peundakwah cilét-cilét, kan? Han saban ngon droeneuh nyan singa peudiom, itanyoe iték peudiom. Nyang namun, kheun droeneuh nyan, di saat droeneuh singoh jeuet keu peundakwah, pistol beuna sikrek lam kieng. Kheun Teungku Ahmad Dewi, pistol beuna sikrek lam kieng, jihad fi sabilillah. Meunyoe hana pistol lam kieng, di akhé masa singoh tadakwah. Tapeue hanjeuet tapeugah lé. Teungoh tapeugah haba ka trok polisi, ka trok teuntra, ngon nyan. Jak peugah geutanyoe es krim, ikheun. Es krim, es krim. Ha? Nyan watée nyan Teungku Gampông Aré kheun Teungku Ahmad Dewi. Suet pistol lam kieng ateueh panggong dakwah sinan muprang. Tembak laju polisi, tembak laju kheun ngon nyan. Keurupam, keurupum, maté ateueh panggong dakwah, syahid fi sabilillah, kheun Teungku Ahmad Dewi. Pakon lagée nyan? Sesuai dengan keadaan, sesuai dengan jameun nyang geutanyoe kalon geutanyoe bit timang 12 pas. Maka malam nyoe haba hana poh-poh sampéng, hana mita-mita geuniréng, hana peutimang, hana mangat ngon po pulan, hana mangat ngon po pulen, bék teusinggong po nyoe, bék teusinggong po jéh, nyan hana peutimang lé bak ulôn tuan. Kiban crah, meunan beukah, lang-lang dua 12 pas. Jeuet lagée nyan? Lagée treun. Saboh treb that-that ka lheueh tapeutimang-peutimang hana mangat. Treb that-that ka lheueh peutimang-peutimang hana meuoh ngon po pulan, hana meuoh po pulen. Tahu-tahu Aceh nyoe ihat damé lagée lampôh rhot pageue. Ya Tuhanku, ya Allah, hana meugadoh peue-peue that peunyakét itamong keunoe u Aceh. Sampoe nanggroe Aceh Seuramoe Meukah uroe nyoe karab meubalek. Dari Seuramoe Meukah karab jeuet keu Seuramoe Nasrani, karab jeuet keu Seuramoe Yahudi. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Teuh bukti? Nyoe pat bukti. Nyan bukti. Ureuëng Aceh mulai 2004 sampai 2013 akhé, nyang ka tuka agama dari Islam keupada Kristen, 21.200 leubeh kureueng. Gereja nyang ka teudong di Aceh mulai 2004 sampai 2013 akhé, baik legal adakala ilegal di seluruh Aceh, berjumlah 3.000 boh titik ka gereja di Aceh. Terbanyak kristenisasi dan gereja di Aceh bahagian barat selatan Aceh. Singkil, ka lheueh impake masalah gereja, ka lheueh maté ureuëng masalah gereja. Gereja itimoh Singkil lagée itimoh kulat lam jumpung. Ya Tuhanku, ya Allah. Subulus Salam, bacut saho, Aceh Tenggara, pat brat lom, Gayo Luweus, Takengon, Bener Meriah, ka itreun ka trok u Meulaboh, bahkan ka trok u Aceh Jaya, bahkan seubahagian ka trok u Banda Aceh. Terbanyak. Timu utara Aceh keunoe neupeuseulamat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kru seumangat. Mantong neubi jroh oleh Allah Subhanahu wa Taala. Pakon? Deungon gara-gara geutanyoe keunoe mantong le dakwah nyang keuntal-keuntal. Mantong peugah haba ateueh podium kiban crah meunan beukah, nyang peureulée peugah teutab peugah. Maka neupeuseulamat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keujeuet hai Jawa Barat. Ingat, Jawa Barat teumasok salah saboh propinsi nyang diintai oleh Uni Eropa. Uroe nyoe beuneuteupeue lé droeneuh Jawa Barat, lahé aliran sesat di Jawa Barat. Sesuai pernyataan Ketua MUI Jawa Barat 2 buleuen nyang ka u likot, jumlah aliran sesat di Jawa Barat 144 boh. Kiban neukalon di Jawa Barat. Di Jawa Barat lahé aliran sesat, subur udeb lam kalangan masyarakat, 144 boh. Teumasok Millata Abraham teusubur di Jawa Barat. Gafatar nyang tadeungoe-deungoe ka ibubarkan lé peumeurintah, dibubarkan, didrop hanjeuet. Saboh hana undang-undang di Republik Indonesia meulanggar daripada atoran agama lagée nyan rupa, drop, hana pat drop, paleng dibubarkan. Deungon dibubarkan nyan beuneuteupeue beurtambah bahaya. Ingat, Aceh Timur Utara keunoe neubri lé Allah, kru seumangat. Mantong seulamat, alhamdulillah. Pakon? Nyoe gara-gara dakwah. Gara-gara dakwah. Teumasok salah sidroe nyang paleng utama, uroe nyoe mak meutuah nyang teungoh disente-sente lé misionaris dan teungoh disente-sente lé musoh Allah Subhanahu wa Taala di bumoe Aceh nyoe, Teungku Nurdin Amin Ceurih. Ikalon sibagai biang meutheunnya program Kristenisasi Aceh di bahagian barat, di bahagian utara Aceh, Teungku Nurdin Amin Ceurih, gawat that geuh nyan. Alhamdulillah, lôn tuan bersyukur kepada Allah. Beutôi. Deungon gara-gara ulôn tuan peunyata ubena propaganda Uni Eropa di timu utara Aceh. Seulamat neubri lé Allah. Kristenisasi seungab blem-blom. Meulalui dek-dek juga seungab blem-blom. Nyan dek-dek bak tanyoe ka lén panyöt neubri lé Allah. Pakon lén panyöt? Nyoe pat ureuëng nyang peuhanco, nyoe pat ureuëng nyang peunyata, nyoe pat ureuëng nyang bongkar rahasia bak masyarakat-masyarakat. Hana soe teupeue dek-dek nyan peue seubeunarnya barokon. Hana soe teupeue. Dek itu adalah LSM Uni Eropa nyang ka itanda tangan lé Jokowi untuk bebas bergerak di Indonesia, terutama Aceh, Serambi Mekah. Gawat that. Bèk neupiké soe Jokowi. Na rooftop Jokowi droeneuh baroe jih. Watèe piléh presiden na rooftop Jokowi, ka meulabu geutanyoe lalu hop takwa. Siapa itu Jokowi? Jokowi itu adalah presiden Indonesia yang didukung lé Uni Eropa. Karena Jokowi sigohlom jadi presiden sudah berhasil menghancurkan Islam dua provinsi besar di Indonesia. Yang pertama Solo. Ka lheueh anco Solo gara-gara Jokowi. Pakon anco Solo gara-gara Jokowi? Watèe Jokowi jeuet keu wali kota Solo, dianjurkan oleh Uni Eropa, wakil Anda harus Kristen fanatik. Dan Anda jangan sampai selesai satu periode jadi wali kota Solo. Di tengah-tengah perjalanan kamu harus mengundurkan diri supaya wakil kamu jadi wali kota. Ka terjadi ka lheueh. Di Solo teumawök watèe nyan ulama-ulama di Solo, ureuëng Islam di Solo teumawök, hana seutuju kamoe nyan jeuet keu pimpinan kamoe, nyan jeuet keu wali kota kamoe. Di sinoe paleng ramé Islam, kon Kristen. Hana soe deungoe, karena hana aturan di Republik Indonesia, rakyat mayoritas Islam dipimpin oleh orang Islam. Hana aturan lagèe nyan. Hana pat peugah haba. Ka selesai. Óh lheueh nyan Jokowi teumawök, nyoe lôn ka kutreun dari wali kota Solo ho kujak lom. Jaweueb Uni Eropa, Anda mendapat level lebih tinggi lagi dari itu. Calonkan diri jadi gubernur DKI. Tapi dengan syarat, wakil kamu harus kamu cari Kristen fanatik. Dan kamu jangan sampai satu periode jadi DKI, di DKI. Setengah perjalanan turun supaya wakil kamu jadi gubernur. Ka lheueh terjadi, Ahok ka jeuet keu gubernur DKI, treun Jokowi. Peue nyang terjadi di DKI? La ilaha illallah. Umat Islam di DKI teuma'ôh, keumeuciek, ulama-ulama keumeuciek. Sistem demi sistem di dalam kantô gubernur DKI dirombak sedemikian rupa. Umat Islam keudeh u tanoh, umat Kristen u permukaan. Termasuk salah saboh bukti besar, uroe Natal. Uroe Natal baroesa peue keujadian? Ahok meminta secara paksa bak pengurus Masjid Istiqlal Jakarta. Halaman Masjid Istiqlal uroe Natal wajib diberikan kepada tempat parkir mobil-mobil Kristiani yang masuk ke dalam gereja. Ka lheueh terjadi. Halaman meuseujid peunoh ngon moto-moto Kristen tamong lam gereja. Kristen jitamong lam meuseujid, sipatu-sipatu hana jisuet. Kadang iék-iék na jitoh lam meuseujid. Diambil kesempatan besar. Óh lheueh nyan lom, peue nyang teujadi di NTT uroe Natal baroesa? Di NTT uroe Natal baroesa keujadian cukup fatal, saboh keujadian. Umat Islam nyang tinggai di sekitar gereja terbesar di NTT wajéb jak bak gereja uroe Natal. Toleransi antar umat beragama, umat Islam tidak pernah dijalankan. Awak Kristen jipeugah, kamoe-kamoe Kristen, watée jitamong buleuen uroe raya Aidil Fitri, na meutuléh bak spanduk, "Selamat Hari Raya Aidil Fitri kepada umat Islam. Semoga amal diterima Allah." Ituléh. That bak gereja. Toleransi antar umat beragama. Watée uroe raya Idul Adha, tuléh bak spanduk that bak gereja, "Selamat Hari Raya Aidil Adha kepada umat Islam." Umat Islam hana pernah tuléh, "Selamat Hari Natal kepada umat Kristen." That bak meuseujid-meuseujid hana pernah ipeugah. Berarti umat Islam tidak mengikuti toleransi antar umat beragama. Hari ini kami meminta kepada pemerintah, umat Islam yang ada di sekitar gereja wajib hadir ke gereja untuk toleransi antar umat beragama. Ibeudôh polisi jak paroh ureuëng-ureuëng Islam nyang na di sekitar gereja, paroh mandum tamong lam gereja. Di NTT kejadian. Cukup gawat. Nyang paleng hayeu lom meunoe, nyang paleng gawat lom, nyang paleng gawat lom. Nyoe lam gereja, lam gereja. Nyan rot wie na padum droe aneuëk dara, aneuëk muda, peureuté-peureuté meunyoe ikheun lam gereja, peue nan nyang su'on-su'on jilbab ubé apa mata ulée, peue nan kheun? Peue nan ikheun? Nyang meulagu-lagu kerohanian gereja, meulagu kerohanian gereja, keunan saboh kawan nyang hak haba bibir raya, keunan, keunan. Nyang meulagu-lagu nyan. Nyan rot wie saboh kawan. Bak teungoh-teungoh ilikot bacut ipat peureuté péh musik. Nyang biola, biola, nyang yub seurune raya babah nyan, seurune raya babah nyan. Nyang paleng gawat, nyang paleng gawat. Rot unun rot déh, dipersilahkan seorang ustad dari umat Islam. Seorang ustad dari umat Islam dipersilakan ke depan untuk mengumandangkan azan beriring-iring dengan lagu kerohanian gereja, beriring-iring dengan musik. Ka keuh di ustad nyan geujak ukeue geuazan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Meusigoe-sigoe ngon lagu kerohanian gereja. Ka paih keujadian nyan. Nyan ka nyoe. Ka dihue lé geunteut teungoh cot uroe dihue lé geunteut. Di gob teungoh malam. Di tanyoe teungoh cot uroe ka ihue lé geunteut. Nyoe uroe nyoe teungoh digong gaki dalam tanoh, dang beukong hai bansa meutuwah, teumasok Aceh. Di saat Jokowi jadi presiden, calonkan diri jadi presiden, na padum-padum boh butir rahasia dari Uni Eropa harus dijalankan oleh Jokowi. Apa itu? Yang pertama, boh agama bak KTP. Na pernah meugejolak ka masalah nyan? Na pernah tergejolak masalah nyan? Pinah agama bak KTP, bék na lé agama bak KTP. Hana lé Islam, hana lé Katolik, hana lé Hindu, hana lé Buddha. Dalam alasan mempersatukan umat, alasan mempersatukan umat di Indonesia. Beudôh profesor-profesor bangai, doktor-doktor bangai dong bak TV peugah haba. Kan nggak ada agama di KTP kan nggak masalah. Agama kan bukan di KTP, agama kan di sini. Nyang profesor-profesor bangai, nyang hana meupeue tujuan. Memang secara logika ilôp, ilôp, logika ilôp. Tapi ingat, ho tujuan nyang paleng fatal boh agama bak KTP, ho. Nan tu ho. Nan tu ho. Teungku Nurdin Amin tamat SD jak sikula. Tapi insya Allah muho. Ho tujuan. Daerah-daerah yang mayoritas Islam lagée Aceh. Ingat, watée saat hana lé agama bak KTP, hana meutuléh lé agama bak KTP, nyoe geutanyoe akan diserbu oleh aneuk muda-aneuk muda Batak Kristen nyang na di Medan. Tiep malam ditreun keunoe saboh moto Kurnia, simalam saboh moto Kurnia, simalam saboh moto Kurnia, treun keunoe u Aceh. Trok keunoe u Aceh alasan jak kueh-kueh, jak kueh-kueh binéh jalan, jak kueh-kueh taloe listrik keudroe. Jak meutukang-tukang keudroe lam gampông. Yeh tujuan. Jak mita keureuja sinoe di Aceh. Tujuan nyang paleng fatal peue? Tujuan akhé peue? Supaya ngon iteumé meukawen ngon aneuk dara geutanyoe dalam gampông. Saboh gampông beu iteumé tamong limong droe mantong. Beu iteumé meukawen ngon aneuk dara geutanyoe limong droe mantong lam saboh gampông. Masalah agama tatanyong ngon babah, mudah urusan. "Mas agamanya apa sih?" Tatanyong, ijaweueb, "Ya Islam lah." Islam. Bak KTP hana meutuléh. Tanya. Di aneuk dara geutanyoe lam gampông asai ka calon suami jih bahasa Indonesia nyan jih pi oma bahu-bahu santeuk ngon pinyueng ié. Hah? Peugah lom bak ngon, peugah lom bak ngon. Linto lôn hanjeuet basa Aceh. Itanyoe hawa teuh aneuk ban saboh rumoh beubasa Indonesia. Hai tasadari atawa han, jeuet takalon perkembangan ureuëng Aceh. Kadang-kadang nyang pat i keudè Beureunuen tinggai, lam keudè Beureunuen, i keudè Beureunuen, i keudè Beureunuen, i keudè Beureunuen tinggai. Ah? Keubeutulan ka tinggai lam keudè bacut kadang-kadang. Hah? Watée woe aneuk sikula, "Udah pulang, Nak? Udah makan, Nak?" Asée pungo tu. Hana lé taturi basa indatu teuh barô ai tingkat keudè Beureunuen. Hah? Peue lom di Banda Aceh? Watée takalon suasana lam kota Banda Aceh, ci keuruténg ôk teuh, keuruténg ôk teuh. Hana lé bansa Aceh. Ho nyang taeu sang-sang bansa, bansa di mé lé ié raya dum keunoe sang-sang. Hah? Bangga keu bahasa Indonesia. Peue bangga? Sementara bahasa Indonesia nyan bahasa tiruan, kon bahasa asli. Nyan kon bahasa Meulayuan, dirobah bacut sapat, peugah keu bahasa Indonesia. Bangai abeudo paté. Hah? Mo bahasa Aceh, bahasa pusaka indatu, nyoe bahasa nyang murni. Ho nyang tajak nyoe bahasa meututoe. Walaupun ka tinggai Jakarta, teutap ngon aneuk teuh, ngon peurumoh teuh bahasa Aceh, hana bahasa laén. Bahasa Indonesia iteumeung keudroe lé aneuk tanyoe sira jak jak mantong Yamen keudroe mantong nyan, meuteumeung keudroe. Hana peue peurunoe watée nyan, cit teumeung keudroe, insya Allah. Hah? Meukawen lah. Batak-batak Kristen rata gampông itamong siot, saboh gampông limong droe, saboh gampông limong droe. Karena ditanyong agama apa sih? Dijaweueb Islam lah. Ka nyoe, meukawen aneuk tanyoe ngon batak-batak Kristen. Ét saboh aneuk iduek sajan geutanyoe. Ét saboh aneuk iduek sajan geutanyoe, patot ijak u meulasah jak seumayang, jak seumayang, patot ijak seumeujid, jak seumeujid uroe Jumat. Meunan keuneuk lahé aneuk keudua, diba plueng inong-inong keudéh u Medan. Ingat, nyoe program, nyoe program, bèk pike peue program gob. Oh, trok keudéh u Medan ikheun bak peurumoh. Saya waktu di Aceh ke masjid, ke meunasah, karena itu tempat ibadah kamu, tempat ibadah orang tua kamu. Sekarang kamu di Medan, tempat ibadah saya dan tempat ibadah orang tuaku itu gereja, kheun jih. Kabeh aneuk ka dua boh, na pat peugah haba lom. Kabeh lam saboh gampông limong boh rumoh mantong tamong-tamong. Kabeh. Ka saboh rumoh nyan lé lab agama, Kristen, Islam. Kristen, Islam. Nyan aneuk-aneuk awaknyan singoh jeuet keu keuchik gampông. Aneuk awaknyan singoh jeuet keu ketua pemuda gampông. Kabeh. Nyoe tujuan, bèk dipike peue tujuan jangka panjang bacut. Nyan tujuan dirombak KTP bèk boh lé agama. Alhamdulillah hana berhasil. Man watèe ka hana berhasil nyan ka ipiôh. Gohlom. Lop internet. Apa program-program Jokowi sekarang yang mau dilaksanakan di Indonesia? Nyoe uroe teuk akan itreun atoran hanjeuet lé pakèk jilbab aneuk sikula SMP, SMA, tidak lagi diwajibkan jilbab. Tak ada lagi aturan harus pakai jilbab. Pegawai-pegawai negeri, ibu guru, ibu-ibu di kantor camat, ibu-ibu di kantor bupati, tak ada lagi aturan jilbab. Kai Meulayu, kai Meulayu, kai Meulayu. Buka internet, buka internet, buka internet, buka internet. Maka jeuet keu pendakwah nyoe hana mada baca kitab mantong. Hah? Harus panyang antena. Peue nyang peureulèe bri thèe bak masyarakat, beutateupeue lé geutanyoe, peugah. Waspadalah hai bansa meutuwah. Uroe nyoe di Aceh han berhasil kristenisasi resmi. Teungoh dimita jalan laén. Gara-gara dakwah di Aceh meutheun kristenisasi, nyoe beurati payah pinah dakwah ilèe. Dakwah ilèe di Aceh bubèk na lé. Teuma meuhana lé dakwah di Aceh, nyoe bebas bergerak kiban nyang taneuk peulaku, berlakulah. Lagèe Jawa Barat gara-gara hana dakwah. Hana dakwah Jawa Barat. Hana dakwah lagèe di Aceh. Ka meurajalela 144 boh aliran sesat. La ilaha illallah. Hah? Kiban cara tapeugadôh dakwah di Aceh? Na ureueng peugadôh dakwah di Aceh. Na saboh paham nyang diteurimong lé seubahagian ureueng Aceh, intelek-intelektual Aceh, yaitu paham Salafi Wahabi. Nyan paham nyan di Aceh peukong. Meunyoe ka kong paham nyan di Aceh, maka khauri Mulod hana lé di Aceh. Watèe hana lé khauri Mulod, hana lé lah dakwah Mulod. Watèe hana lé lah dakwah Mulod, hana lé dakwah Isra Mi'raj, nyan bid'ah. Hana lé dakwah Nisfu Sya'ban, nyan bid'ah. Hana lé halal bihalal, nyan bid'ah. Nyoe teungoh ipeukong di Aceh. Ingat beugöt hai bansa meutuwah. Ka jeuet ruet taloe keuieng, ka jeuet silak sapai bajèe. Nyoe upaya nyang paleng efektif. Tateupeue han tateupeue, neudeungoe. Uroe nyoe pat mantong na pusat-pusat, titik-titik nyang ka diduek Salafi Wahabi. Nyoe uroe nyoe peumeurintah geutanyoe di Pidie nyoe na geuseumiké kiban cara Nyan pusat-pusat titik-titik nyang ka iduek Wahabi nyan beugadôh, beugadôh, beupunah, beuudeb Ahlussunnah wal Jamaah beukong di Pidie. Ka hék geuteumike, tapi hana cara, hana jalan, karena awaknyan dilindungi lé undang-undang Republik Indonesia melalui sistem uroe nyoe dipeukong, hana cara. Awaknyan dijaga lé anggota-anggota Kapolres, dijaga lé BIN-BIN, Badan Intelijen Negara, jaga awaknyan. Kiban taneuk beuet? Kiban taneuk peugadôh? Hah? Nyoe teumike bacut sapo. Teumike bacut sapo syedara meutuwah bansa Aceh. Lôn tuan yakin, deungon neupeusaboh droeneuh hai bansa Pidie masyarakat Aceh, insya Allah hana meurusan ngon atoran nyan, ék tatireub di Aceh. Bahkan uroe nyoe beuneuteupeue lé droeneuh hai bansa Aceh meutuwah. Nyan di Banda Aceh dikeuneuk peugöt saboh universitas Salafi Wahabi tertinggi tingkat Asia. Di Gampông Gani, Kecamatan Ingin Jaya, jalan jak u Bandara Iskandar Muda u Blang Bintang. Lewat kuburan massa. Lewat kuburan massa rot u Nun. Ka lheueh ibloe tanoh sekian hektar. Ka lheueh peuletakan batu pertama thon nyang ka u likot, nyoe thon 2015. Akan dimulai bangunan besar-besaran thon 2016, nyoe thon nyoe. Teuma ban-ban nyoe lôn tuan deungoe hana jadeh lé digagalkan. Peue nyoe, peue kon, wallahu alam. Nyan ulôn tuan langsong ditelepon di pai Jakarta. Di pai Jakarta ditelepon lôn tuan lé Pusat Kajian Ahlussunnah Wal Jamaah Jakarta Pusat. Ibi thée bak ulôn tuan, "Ustaz, kami dengar Ustaz pendai terkeras di Aceh, benar?" Ditanyong. "Benar, ada apa?" Lôn tanyong. "Apa yang kira-kira enggak sesuai, enggak cocok dengan Anda? Jawab," lôn kheun. Ilôn nyang paké cukup galak ku. Tinggai pakat-pakat sagai tu. Asai item pakat laju kutem. Hah? "Apa yang kira-kira yang enggak cocok dengan Anda? Jawab," lôn kheun. Peue jaweueb? "Kami cocok, Ustaz. Kami bangga kepada Ustaz. Kami jempol Pak Ustaz." Oma watée ikheun nyan, ya Tuhanku, ya Allah, ilôn bulée-bulée geutiek meukring-kring. Oma. Oma buhat, oma ipai Jakarta ureuëng pujoe. I Jakarta ureuëng pujoe. Ka cukup hayeue kah? Hayeue that kah? Teuma hayeue nyan óh lheueh ikheun saboh teuk kalimat, hayeue nyan meutipék keudeh bak tanoh. Lôn gutuek dada. Lôn sidroe ureuëng terbangai, teungeut-ngeut, teridiot di Aceh. Peue kalimat ikheun? "Tapi kami akan sangat lebih jempol lagi pada Ustaz apabila Pak Ustaz mampu menggagalkan satu universitas Salafi Wahabi yang akan dibangun di Banda Aceh, di Gampông Gani, Kecamatan Ingin Jaya." Preuek teukeujot lôn. La ilaha illallah. Pat gob di Jakarta ka iteupeue peue keuneuk peugöt di Aceh. Ilôn nyoe pat di Aceh, ya rawon meusaboh nyan tan lôn teupeue peue ka keujadian di Banda Aceh. Maka cukup bangai. Oma leumah bangai lôn, ubé raya leumah bangai. Bangai that lagoe peue cit hayeue that. Uroe nyoe lheueh lôn tuan teurimong telepon, singoh uroe langsong lôn plueng Banda Aceh lheueh peuriksa nyoe peue kon. Rupanya benar, ka lheueh peuletakan batu pertama. Bantuan Arab Saudi sekian ratus miliar, bekerja sama dengan Amerika laknatillah sebagai biang teroris dunia. Peue tujuan Amerika nyan bekerja sama dengan Arab Saudi, peudong Universitas Salafi Wahabi di Aceh? Peue tujuan? Nyoe pih udeb limé klek-klek, udeb limé klek-klek. Paih keujadian dakwah-dakwah di Banda Aceh, lôn tuan tacah-tacah, lôn tuan hambo-hambo, biek munafék lôn kheun, biek Yahudi lôn kheun keupada Salafi Wahabi. Bak simalam cukup timang keujadian. Timang that 12 paih. Keunong dakwah di Kecamatan Ingin Jaya. Kecamatan nyan. Na jak Pak Camat, na jak Pak Polsek, na jak Pak Danramil bak dakwah malam nyan. Pak Camat bi kata-kata sambutan. Hayeue that Pak Camat peugah haba. Ilôn lam até teungoh lôn duek yup tenda. Meurabok ju, inoe kuék lôn inoe satu. Lam até lôn. Ha? Ha, inoe urusan lôn siat teuk, Pak. Siat teuk urusan lôn. Nyang urusan droen peugah laju lé peue nyang neupeugah. Ha? Meunan lheueh ék lôn, meunan lôn ék lôn, lheueh mukadimah, hana laén haba. Laju watée ureuëng nyan. Keubeutulan tenda rot wie, rot wie podium. Ha? Ikeue tenda langsong rot keue ureuëng nyan duek ban lhée. Ka keuh ngon jaroe wie lôn. Ngon jaroe wie lôn tuan teumeunyoe. Jaroe nun ka lôn makmit. Lôn tunyok ngon jaroe wie. Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Danramil, droeneuh ban lhée malam nyoe tokoh utama masyarakat ingin jaya. Kru seumangat, beuneutupat neuduek droeneuh. Teurimong geunaséh. Apabila droeneuh malam nyoe jeuet keu tokoh beutôi-beutôi ék peuseulamat mangsa Aceh, masyarakat ingin jaya dari ubena propaganda Uni Eropa. Droeneuh tokoh seubeunarnya tokoh. Jempol bak ulôn, Teungku. Apabila Universitas Salafi Wahabi tertinggi tingkat Asia di Gampông Gani hana jadeh dipeudong gara-gara ureuëng droeneuh ban lhée neucarông, nyan jempol lôn kheun. Bèrèh, droeneuh tokoh utama masyarakat ingin jaya, berarti selamat donya dan akhirat. Kamoe masyarakat ingin jaya memuji anda bertiga. Tapi, apabila Universitas Salafi Wahabi tertinggi tingkat Asia di Gampông Gani jadeh teudong, nyoe ban lhée malam nyoe lôn boh nan. Ban lhée malam nyoe lôn boh nan. Droeneuh ban lhée tokoh pusét bank. Malam ngon wie lôn tunyok, ngon wie lôn tunyok. Ban lhée droeneuh malam nyoe meunyoe nyan jadeh teudong, tokoh pusét bank. Nyan nyang phom-phom balek, bèk balek malam nyoe, trok rumoh keudeh balek. Bèk balek-balek sinoe. Hah? Rupanya Pak Kapolsek muphom bahasa balek. Hu, muka mirah. Mieng lôn kalon rot wie rot uneun keumong. Ai meunyoe keumong mieng berarti kab-kab igoe. Kab-kab igoe bak geuduek. Ban lôn kalon gobnyan sidroe laén that muka, lôn tunyok aju ateueh gobnyan sigoe teuk secara khusus. "Pak Kapolsek," lôn kheun. "Sang uri bungéh nyan, bungéh," lôn kheun. Lôn kheun. Langsong aju ateueh podium lôn tunyok ngon jaroe wie. "Bungéh nyoe." Meunyoe bungéh, ilôn yakin nyoe lam kawan nyoe, lam kawan pendengar dakwah malam nyoe na aneuk buah droen, lôn yakin. Neutelepon neuyue rhot budé. Neutelepon neuyue rhot budé, neuyue tembak ateueh podium. Ayo, neuyue tembak keunoe ateueh podium. Ngon syahid malam nyoe keudeh lôn peugah. Teukeudi bit-bit jimubuet, bèk jiôh that idong, takot han keunong teuregoe aneuk. Hah? Ah, keunoe dalam, keunoe tamong, ukeue podium, keunoe jak dong keunoe. Ngon kuha bah, la bah tembak keunoe. Ya? Pak Kapolsek geutikui hana lé geutangáh-tangáh, hana lé geutangáh-tangáh, tiga ka geutikui, talo suhu. Hah? Deungon gara-gara nyan, alhamdulillah, lôn tuan deungoe. Universitas Salafi Wahabi tertinggi tingkat Asia di Banda Aceh keuneuk bangon digagalkan. Alhamdulillah, meunyoe nyoe digagalkan. Meunyoe kon, ha, kuma habéh leubeh bak nyoe, leubeh bak nyoe kuma habéh lom. Meunyoe bit, meunyoe kon. Pakon teuma bahaya that Universitas Salafi Wahabi nyan meunyoe teudong? Bèk mayang cara meutuah, cukup bahaya, cukup bahaya. Nyan dua uroe teuk, meunyoe nyan teudong, dua uroe teuk, ubena pesantren-pesantren Ahlussunnah wal Jamaah di Aceh lén panyang saboh-saboh. Ingat, nyoe bit teujadi, bit teujadi. Ureueng Aceh hana jok aneuk lé u pesantren dua uroe teuk. Karena pakon? Yang pertama, Universitas Salafi Wahabi nyan ditanggong biaya habéh. Pretektok. Óh lheueh nyan, aneuk miet jak sikula keunan dibi wang saku tiap hari. Na wang saku lom. Disinan dipeuwajéb hafai Quran 30 juz. Na hayeue, na hayeue, na hayeue. Wajéb hafai Quran 30 juz. Óh lheueh nyan disinan dipeuwajéb pakai surban. Óh lheueh nyan dipeuwajéb pakai bajée jubah. Boh musabah bak jaroe han jeuet jiôh. Na hayeue, na hayeue. Cukup hayeue. Hah? Dididik, dilatih generasi, generasi beribadah yang paling kental. Tapi Tapi cit meuseujid wajéb PNS. Hujong. Keudeh hujong. Wajéb PNS. Pegawai negeri sipil. Meunyoe hana pegawai negeri sipil, hanjeuet keu khatib meuseujid, hanjeuet keu imum chik meuseujid. Cuman abu-abu lagèe beuet 20 thon, 15 thon geusapo hana PNS, paki? Ka keuh hana lé jeuet keu khatib meuseujid? Berarti nyang jeuet-jeuet keu khatib meuseujid nyang keuh lulusan Universitas Salafi Wahabi mandum nyang jeuet-jeuet keu khatib meuseujid, keu imum chik meuseujid. Ya, awak jih hafai Quran 30 juz, imum hafai Quran 30 juz. Khatib hafid 30 juz. Keuneuk leubuet kheun lé ureueng Aceh. Ka beutôi berarti tajok aneuk u pesantren suram masa depan. Hanya. Hai makna suram masa depan, meukeu khatib meuseujid han tem jeuet lé. Jak beuet keupeue malém-malém that, meukeu khatib meuseujid han tem jeuet lé, meukeu imum chik meuseujid han tem jeuet lé. Ka beutôi. Man ka abéh. Dua buleuen sigohlom tamong buleuen Maulid, peugah pengumuman rata seumeujid. Peugah pengumuman peugah rata seumeujid. Ndak ada lagi maulid ya. Ndak ada lagi selawat ya. Jangan lagi berdoa ramai-ramai ya, besar-besar suara ya. Allah itu bukan kelok. Allah itu dak tuli. Doa besar-besar suaranya. Apa Tuhan itu tuli? Tapi hana lé pak keuchik nyang beurani peugah rapat mulod di meunasah dua uroe teuk di Aceh. Meunyoe biet nyan teudong bak dipike peue. Meunyoe na pak keuchik nyang beurani peugah rapat mulod di meunasah, hana meudua malam tempo. Ihôi ju lé Pak Camat. Pak keuchik, Pak keuchik meunasah Lampôh Sirong dengan segera ke kantor camat. Bawa sekalian stempel-stempel. Stempel-stempel payah mé kantor camat. Pak keuchik, kami dengar Pak keuchik bikin rapat maulid ya di meunasah. Berarti melanggar dengan aturan. Serahkan stempel. Piléh keuchik laén. Nyoe, ujong keunan, ujong keunan, keunan ujong mandum. Maka waspada, hai bansa meutuwah. Teuman peue teuman khauri mulod nyoe nyang ipeugah-peugah lé gob bid'ah, ipeugah lé gob nyoe adalah hana geupeubuet lé Rasulullah, hana geuyue lam Quran, hana geuyue lé Nabi, sahabat hana peubuet, Khulafaur Rasyidin hana peubuet. Peue beutôi? Nyan malam nyoe. Tapeuglah bacut. Bacut, bèk panyang that, meunyo panyang that hana watèe tapeugah laén. Bacut. Hah? Ingat. Kon hana geupeubuet lé Rasulullah khauri mulod. Ureueng hana muphom. Sebenarnya Rasulullah na neupeubuet. Sahabat na neupeubuet. Teuma hana lagèe geutanyoe peubuet uroe nyoe. Cara peubuet beda-beda, model peubuet beda-beda. Lam ayat Quran na geuyue lé Allah khauri mulod, kon hana. Bèk tapike peue. Na geuyue lé Allah lam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Ayat Quran. Teuma hana meutuléh wal khanduri. Ya, inan. Di awak Wahabi paléh nyan, beumeutuléh wal khanduri, padahai na khanduri. Wahabi bangai, bangai abeudo paté. Hah? Ipeugah hana lam syariat, hana itu baca Quran, pane na lam syariat. Ci baca nyang beutôi. Sibarangkasoe ditém peurayeuk ubena syiar-syiar Allah. "Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Ureuëng nyan bertanda na manifestasi hati yang takwa kepada Allah. Peue makna? Ureuëng peurayeuk ubena syiar Allah, ureuëng nyan jeuet keu ureuëng takwa. Sementara syiar Allah lam agama Islam nyoe jai that-that. Ulée keudua syiar Allah itu adalah lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lahé Nabi, lahé lah bak syiar, uboe syiar, sumber segala syiar. Lahé syiar-syiar laén dum hana meukateupeu peue gara-gara lahé Nabi. Na seumayang gara-gara lahé Nabi, na puasa gara-gara lahé Nabi, na boh zakeuet gara-gara lahé Nabi, na ék haji gara-gara lahé Nabi, na keureubeuen bak uroe raya haji gara-gara lahé Nabi. Mandum gara-gara lahé Nabi na. Meunyo hana lahé Nabi, ureuëng meutuhan taituri pane seumayang. Nyoe ingat, meunyo hana lahé Nabi, ureuëng hana ituri Tuhan. Maka watée hana ituri Tuhan, sama deungon lahé Nabi syiar nyang paleng rayeuk, syiar nyang paleng utama. Peurayeuk uroe lahé Nabi sama deungon peurayeuk uram syiar, uboe syiar, ukeue syiar. Ingat. Bék ilée takheun geutanyoe, hai, hai, ingat. Bék ilée takheun geutanyoe umat neuh di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang taharab syafaat droeneuh nyan, pang ulée syafaat. Ingat! Neubri hak buhak lé Allah Taala keu Rasulullah singoh untuk bri syafaat keupada umat. Rasulullah geutanyoe, Nabi geutanyoe ikeue untuk bri syafaat. Geutanyoe hawa keupada syafaat Rasulullah. Bék ilée geutanyoe nyang umat. Allah Taala sendiri neupeurayeuk uroe lahé Nabi. Ingat, nyoe saboh bukti nyang paleng nyata. Wajéb geutanyoe contohkan. Na neuteuoh Allah Taala geupeurayeuk uroe lahé Nabi? Na neuteuoh, na neuteuoh. Hah? Lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geupeulahé 10 boh keuleubihan lé Allah Taala gara-gara geusambot Nabi Muhammad lahé. Nyang peurtama, bidan watée lahé Nabi hana seumbarangan. Watée lahé Nabi, bidan geukirém keudroe lé Allah Taala ipat dalam syeuruga. Dua droe keumudo bidadari geupeutreun lé Allah Taala u rumoh Rasulullah, Asiah dan Maryam. Geuyue sambot lahé Rasulullah iban hayeue. Nyang keudua, tanda Allah Taala geupeurayeuk uroe lahé Nabi, apui nyang iseumah lé kafé Majusi di nanggroe Farisi, lén. Apui nyan meuthon-thon han lén, han lén, meuthon han lén, meuploh thon han lén. Beungoh lahé Nabi, plup lén, mandum lén. Tanda geupeurayeuk uroe lahé Nabi. Patong nyang na di lingka Ka'bah. Padum boh keu patong nyang na di lingka Ka'bah lam seujarah? Hah? 360 boh patong nyang na di lingka Ka'bah. Beungoh lahé Nabi, bèk-bok-bèk-bok reubah anco safan-safan. Tanda Allah Taala geupeurayeuk uroe lahé na. Bèk bangai. Ka. Óh lheueh nyan lom, uroe lahé Nabi, beungoh lahé Nabi, di rumoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beungeuh lagèe na listrik. Leubeh beungeuh dari listrik. Bahkan cahaya rumoh Rasulullah dibeudôh u langèt tujoh mutôb, keudéh u langèt tujoh teumbôs cahaya dari rumoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagai satu bukti itu Allah Taala membesarkan hari lahirnya Nabi Muhammad. Ingat. Hah? Oh, nyan lom. Le, meunyo taneuk atô jai that baki. Allah Ta'ala neupeurayeuk uroe lahé Nabi. Syiar terbesar itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah neukheun lam saboh hadis kudusi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtus samawati wal ard." Nyan lom. Andai kata kon kareuna gata, hai Muhammad, sunggoh hana lôn peujeuet tujoh lapéh langét, hana lôn peujeuet tujoh lapéh bumoe. Ingat, asoe langét tan, syeuruga tan, nuraka tan, Lauh Mahfuz tan, Arasy tan, Kursi tan, malaikat tan, sapeue tan. Bumoe hana, asoe bumoe tan, lat batat kayèe batèe tan, sapeue tan. Meunyo kon kareuna Nabi Muhammad, berarti Nabi Muhammad itu syiar utama. Hah? Timang lam ayat tersebut. Hana laén, nyan syiar nyang paleng besar. Syiar nyang paleng besar. Lahé Nabi lahé bak syiar, bak. Laén cabeueng. Seumayang sidroe seumalam cabeueng. Puasa cabeueng. Ék haji cabeueng. Boh zakeuet cabeueng. Meuratéb cabeueng. Mandum cabeueng. Bak lahé Nabi. Ayat Allah, "Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Na geupeugah lé Allah di sinan, nyang bahwa peurayeuk cabeueng mantong bak bèk. Na geupeugah lé Allah meunan. Cabeueng syiar mantong peurayeuk bak bèk. Na geupeugah lé Allah meunan. Geutanyoe taneuk boh baja bak kayèe, ék ucong bak, bak deuen boh baja. Sipreuk baja bak deuen, bak peureudèe bèk, bèk. Kon cukôp bulut meunan taboh makna. Hah? Maka ingat geutanyoe bèk ihue lé geunteut. Dan kon meugeutanyoe uroe nyoe nyang peubuet khauri mulod mantong, kon meugeutanyoe. Cukôp kha-kha ureueng awai peubuet khauri mulod. Arab Saudi sigohlom kuasai lé Wahabi, khauri mulod mandum. Watèe meusambong deungon tabi'in. Meusambong deungon tabi'in, peue bangai that tabi'in? Hah? Peugöt khauri mulod. Mesir peugöt khauri mulod, baroe jih. Dudoe watèe kuasai lé Wahabi nyang na lé khauri mulod, dudoe, dudoe, dudoe. Soe tatem ikot ureueng awai daripada awaknyan ngon awaknyan, soe tatem ikot? Hah? Bèk hana muri salaf, toh ya kheun salaf. Barosa bak lahé ka boh nan droe salaf. Meuteu'ah peue ureueng bak salaf? Peue salaf, oh? Sementara buet ureueng salaf, nyawa buet ureueng salaf. Hah? Mak meunyoe tatanyong, tatanyong lom, musoh tatanyong. Beukajeuet cit tapeugöt, tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Keupeue ngon khanduri? Nya, miseue lom, tanyong lom. Keupeue ngon khanduri? Hah? Bi santunan aneuk yatim mantong meunoe kaum ada ka jeuet. Gara-gara tapeurayeuk uroe lahé Nabi, teuingat keu aneuk yatim, karena Nabi Muhammad watèe lahé dalam keadaan yatim. Kan nyan, nyan saboh hikmah lé, nyan saboh hikmah. Ka jeuet ngon nyan, keupeue tapeugöt khauri, mubazir mantong. Hah? Hana geuyue lé Rasulullah peugöt khauri? Geuyue lé Rasulullah peugöt khauri? Hana. Tapi ingat, ya hai, ingat. Nabi ureueng peugöt khauri. Dalam sejarah takalon bahas, tabaca sejarah Rasulullah. Hana pernah Rasulullah geupajoh bu di rumoh sidroe geuh. Meunyoe gohlom geuteubiet bak jalan, jak preh soe na lewat. Soe nyang na lewat geupreh lé Rasulullah, "Masôk, masôk. Tamong, tamong, tamong keu Rasulullah. Keunoe, keunoe ilèe, keunoe, keunoe. Ho nyang taneuk jak meutuwah bèk ilèe jak. Keunoe, keunoe, tamong, tamong, tamong. Pajoh khauri, pajoh khauri, pajoh meusigoe." Pajoh makanan meusigoe ngon Rasulullah. Hah? Nyan neukalon. Maka kon geupeugah geupeurayeuk uroe lahé droe Nabi watèe geubi-bi khauri ureueng. Nyan meuseula peugah lom. Ah, beutôi. Tapi ingat, geutanyoe tacok khanduri jeuet keu saboh buet amal. Tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Sumber hadis Rasulullah meunoe geukheun lam saboh hadis. Peue geukheun lé Nabi? "Al-jannatu musytaqatun ila arba'ati nafar." Syurga sangat dirindukan kepada peuet boh golongan manusia. Nyoe ingat beugöt. Hah? Nyoe peuet boh golongan manusia nyoe watée kalon lé syeuruga, tijôh yoh bah syeuruga. Nyang peurtama, talil Quran. Ureuëng nyang galak baca Quran. Nyang keudua, hafizul lisan. Ureuëng nyang pakék lidah bak amar ma'ruf nahi mungkar. Nyang keulhée, mut'imil ji'an. Ureuëng nyang galak peugét khanduri. Ureuëng nyang galak bi eumpeuen keu gob, basa Aceh, basa Aceh, basa Aceh. Hah, kadang na hana muphom basa Aceh kiban kheun khanduri. Hah, ureuëng nyang galak bi eumpeuen keu gob. Lagée buet Nabi. Hah? Geubi Nabi, hana geupajoh bu, hantom peureunah geupajoh bu sidroe Rasulullah. Sabe geupakat ureuëng, sabe geuhôi ureuëng. Ka, óh lheueh nyan nyang keupeuet, saimina fi syahri Ramadan, ureuëng nyang sangat dirindukan lé syeuruga. Ureuëng nyang seunang that até, ha? Puasa buleuen Ramadan. Maka geucoklah khanduri untuk saboh buet peurayeuk uroe lahé Nabi. Peurayeuk uroe lahé Nabi na geuyue lam Quran, khanduri na geuyue lé Rasulullah. Peue salah lom? Peue teuma lom nyang salah lom? Hah? Teuma na ipeugah nyoe pat, hai? Nyoe saboh kalimat tulisan nyang cukup berbahaya. Nyoe buku nyoe beuneuteupeu lé droeneuh karangan kecil nyang dituléh lé Syekh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz, salah sidroe tokoh ulama Wahabi Arab Saudi. Dikarang buku nyoe, dituléh buku nyoe untuk dibantah, untuk dibantah daripada komplain ureuëng Hindia, komplain umat Islam Hindia terhadap Arab Saudi nyang ka meurajalela Wahabi teuntang bid'ahnya peugét khanduri mulod. Rupanya India sebahagian besar nyang Islam peugét cit khanduri mulod, kon Aceh mantong. Nyan nyang gura na ngon tanyoe na ngon, kon Aceh mantong. Pat India nyang Islam nyang paleng kong, daerah-daerah paleng kong Islam, peugét cit khanduri mulod lagée di Aceh. Jadi ulama-ulama India geukomplain Arab Saudi nyang bahwa ka dikuasai lé Wahabi, lé peureuté-peureuté peuyuek-yuek amal umat Islam, peureuté-peureuté peugadôh-peugadôh amal umat Islam, peuniet amal umat Islam, supaya ngon bék na lé cinta dalam até keu Rasulullah. Watée ka gadôh cinta lam até keu Rasulullah, mudahlah Yahudi-Yahudi jipeuanco akidah geutanyoe umat Islam ban sigom donya. Nyoe tujuan. Jadi gara-gara komplain lé ulama-ulama India, dituléhlah buku, dipeugötlah buku lé Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz, karangan kecil. Nyoe buku nyoe na dibagi keu geutanyoe-geutanyoe jak u haji. Droeneuh nyang na jak u haji, watée neujak u haji di Meukah, di Meukah Al-Mukarramah, watée neuteubiet lam hotel. Watée neuteubiet lam hotel, na peumbagi buku bak babah pintoe idong. Bak babah pintoe idong. Dan na markas khusus lom di Meukah. Na markas khusus, na kanto khusus. Apabila ureuëng lewat rot nan, isiyueng buku. Pre. Dua boh ijok, laén-laén judul. Dua boh ijok, na ijok lhée boh, laén-laén judul. Hah? Dikarang lé ubo-ubo Wahabi Arab Saudi. Nyoe lagée nyoe. Peue ikheun? Nyoe bahasa lam buku nyoe, malam nyoe saboh mantong lôn tuan cok. Karena han sép watée, meunyoe peugah bak abéh han sép watée. Han sép watée. Di sinoe na pernah dikheun. Dituléh empat. Nyan hai. Hal itu merupakan tasyabbuh. Peugét khanduri mulod beutôi. Peugét khanduri mulod merupakan tasyabbuh, perbuatan menyerupai musuh-musuh Allah, yaitu Yahudi dan Nasrani, dalam tindakan mereka menambah-nambah dan mengada-ngada hal yang baru dalam agama mereka. La ilaha illallah. Hai, umat Islam Aceh nyang mulia, nyang mulia raya. Bék roh geutanyoe lam peureuté lagée nyoe, lagée nyoe bahasa kepada umat Islam. Bék roh geutanyoe. Pakon meunan? Nyoe bahasa nyang cukup berbahaya. Bahasa nyang cukup berbahaya. Deungon hana tasadari, meunyoe nyoe bahasa tapeuteubiet, sama deungon geutanyoe juga ka takheun keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ureuëng ikot tasyabbuh buet Yahudi, buet Nasrani. Deungon hana langsung, dengan tidak langsung kita sudah menuduh kepada Rasulullah mengikut perbuatan-perbuatan Yahudi dan Nasrani. Pakon meunan lôn tuan peugah? Nyoe pat. Geutanyoe khanduri meuleuet. Di geutanyoe khanduri meuleuet nyang tapeugah tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Dah, hai. Di Rasulullah langsong na pernah geutiru saboh buet nyang jipeubuet lé Yahudi nyang buet nyan, buet nyan. Ka geupeubuet lé umat Islam bansigom donya kareuna ka geuyue lé Rasulullah. Peue? Nyoe pat. An Ibni Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qadimal Madinah fawajadal yahuda siyaman yauma Asyura faqala lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma hadzal yaumul lati tasumunah?" Faqalu, "Hadza yaumun azim, anjallahu fihi Musa wa qaumahu, wa gharaqa Fir'auna wa qaumahu, fasamahu Musa syukran fanahnu nasumuhu." Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fanahnu ahaqqu wa aula bi Musa minkum." Fasamahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa amara bisiyamih. La ilaha illallah, paki. Nyoe paki nyang jeulaih-jeulaih. Peue makna? Dari Ibnu Abbas radhiyallahu anh, beliau berkata bahwasanya Rasulullah ketika tiba di Madinah, watée Rasulullah pertama kali trok u Madinah, beliau didapati, beliau dapati di sana orang Yahudi puasa pada hari Asyura. Uroe Asyura Yahudi phon puasa. Maka Nabi bertanya kepada mereka, geutanyong lé Rasulullah bak Yahudi nyan, "Hari apakah yang kamu puasakan ini?" Geutanyong lé Rasulullah, "Hai Yahudi, peue uroe uroe nyoe awak kah ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi, "Ini hari besar di mana Allah telah membebaskan Musa dan kaumnya dan telah mengkaramkan Firaun dan kaumnya. Maka Musa berpuasa pada hari semacam ini karena bersyukur kepada Allah, dan kami pun mempuasakannya pula." Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, "Kami lebih berhak dan lebih patut menghormati Musa dari bandingkan kamu, wahai Yahudi." Maka Nabi berpuasa pada hari Asyura itu, dan beliau menyuruh umat berpuasa pada hari itu, dan menyuruh keluarga semua berpuasa pada hari itu. Nyoe paki. Nyoe paki. Nyoe nyang jeulaih-jeulaih dari buet Yahudi. Rasulullah geupuasa uroe Asyura dan geupuasa bak umat dan bak keuluwarga. Neupeurayeuk uroe Asyura gara-gara uroe nyan uroe neupeubeubaih lé Allah Taala Nabi Musa serta kaumnya. Neupeumeunang lé Allah Taala, neupeulewat Laôt Mirah. Neupeuanco Firaun dan kaum Firaun dalam Laôt Mirah. Itu salah satu syiar. Maka Rasulullah berpuasa pada hari itu dan menyuruh umatnya dan kaumnya berpuasa pada hari itu. Paki. Trok ngon uroe nyoe na puasa Asyura geutanyoe? Hai, hai. Trok ngon uroe nyoe na puasa Asyura? Paki. Nyan puasa Asyura nyan dari dasar puasa awak Yahudi. Yeh, karena peurayeuk syiar Allah geupeumeunang Nabi Musa beserta kaum, geupeutalo Firaun lam Laôt Mirah. Paki. Berarti Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz bunoe nyang peugah Peurayeuk uroe lahé Nabi itu adalah tasyabbuh, perbuatan menyerupai musuh-musuh Allah, yaitu Yahudi dan Nasrani, dalam tindakan mereka menambah dan mengada-ngadakan hal yang baru dalam agama mereka. Nyoe deungon hana tadi, awak nyoe ka ituduh Rasulullah juga berbuat demikian. Pakri? Beuteugoh-teugoh umat meutuwah. Beuteugoh-teugoh. Agama Islam nyoe kon ét punyok. Kon siateut aneuk jaroe. Meunyoe hana tajak beuet deungon seubeuna beuet, takeunal suluk buluk nyang seubeunarnya, geutanyoe ipuwoe-woe lé Uni Eropa, lé Yahudi. Dan beuneuteupeu, Wahabi uroe nyoe nyang ka keuh, nyang ka kong gatéh bansigom donya, nyan propaganda Yahudi untuk dipeupeucah beulah umat Islam dari dalam. Dan jeuet kalon ubena teumpat-teumpat nyang ka iduek Wahabi. Teumpat nyang ka iduek Wahabi, umat di sinan ka bicah. Ka anco, hana lé, anco meukeuping-keuping. Kumuen ngon apa meulhö. Aneuk ngon yah kadang-kadang ka meukeureuléng-keureuléng. Aneuk na jak beuet dua lhèe thôn lam pesantren, ka iteupeue agama seubeunarnya. Yah keubeutulan hana geujak beuet. Ha? Ka geutamong lam Wahabi. Aneuk mantong Ahlussunnah. Tamong yah u dalam, teubiet aneuk. Tamong aneuk u dalam, teubiet yah. Ka jeuet keu musoh. La ilaha illallah. Kiban teujadi peurpeucahan gara-gara awaknyan. Pakon Arab Saudi, Jazirah Arab uroe nyoe anco meukeuping-keuping, pakon? Gara-gara teuleubeh awai peucah sabe keudroe-droe dipeupeucah lé Yahudi dari dalam. Óh lheueh nyan ikuasai ju lé Yahudi, ihambo ju lé Yahudi, dipanco ju geureupang-geureupok deungon alasan bermacam-macam. Dasar droe bicah, anco bicah. Ha? Nyan lagèe Suriah. Nyan Suriah trok uroe nyoe ramé nyang khauri mulod mantong di Suriah. Di Suriah ramé nyang khauri mulod Nabi mantong uroe nyoe, trok uroe nyoe. Dan ramé cit di Suriah nyang ka hareuem khauri mulod. Ha? Óh lheueh sabe keudroe-droe ginang meukeung-keung, ipanco lom lé Yahudi. Mangkam tamah klah ateueh tuboh. Ha? Paki. Óh lheueh nyan peurayeuk uroe lahé Nabi, ingat. Peurayeuk uroe lahé Nabi adalah sebagai manifestasi hati yang cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingat, gadôh khauri mulod, gadôh seulaweuet keu Nabi, nyan beuneuteupeu gadôh cinta até kepada Rasulullah. Teubukti, Rasulullah neukheun lam saboh hadis. Meunoe neukheun lé Nabi lam saboh hadis. Nyan, ingat. "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain." Hadis sahih Bukhari Muslim. Sahih Bukhari Muslim. Di atas. Hadis sahih nyang paleng atas. Hah? Peue makna? Rasulullah neukheun, "La yu'minu ahadukum." Hana sempurna iman seorang kamu, kata Rasulullah. Hah? Sigohlom gata meucintai ulôn leubeh daripada gata cintai orang tua gata, min walidihi. Tiga teuk geutakat lé Rasulullah, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi." Beumakna, hana lôn anggap sempurna iman gata, sigohlom gata cintai akan ulôn meuleubèhi daripada gata cintai aneuk cucoe gata. Tiga teuk geutakat lé Nabi, "Wan nasi ajmain." Hana lôn anggap sempurna iman gata sigohlom gata cintai akan ulôn meuleubèhi daripada gata cintai manusia lain sekalian alam. "Wan nasi ajmain." Meunyoe Rasulullah mantong udeb, Ka jeuet tapeuleumah droe cinta keu Rasul. Kadang-kadang geutanyoe hana taminah binéh Rasulullah. Geutanyoe lindungi Rasulullah dari ubena ecehan, dari ubena seurangan kafé Quraisy. Duek inereng Nabi kawai Rasulullah. Meunyoe na aneuk panah dipo ateueh Nabi, geutanyoe drop, geutanyoe theun, bah keunong geutanyoe daripada keunong Nabi. Meunyoe Nabi mantong udeb. Kan nyo? Meunyoe Nabi mantong udeb, ka jeuet. Tanda leubeh cinta keu Nabi, beuseuring tajak u rumoh Rasulullah, tarah-rah piréng. Tarah piréng ata Rasulullah pajoh bu, tarah lé geutanyoe, bék tabi rah bak Aisyah. Kan nyo? Nyan neukalon. Ha? Tarah lé geutanyoe, tasampôh broh rumoh Nabi, sidroe seupôt, rumoh Nabi tidak dibiarkan kotor. Geutanyoe sabe tasampôh. Tanda leubeh cinta keu Nabi. Teuma uroe nyoe Nabi hana lé, sajan geutanyoe Nabi ka geuwoe bak Allah. Ka 1437 Hijriah uroe nyoe. Dumna treb ka Nabi ka geuwoe bak Allah. Ci tulông peuleumah sigoe saboh buet geutanyoe uroe nyoe supaya ngon geuék saksi lé tujoh lapéh langét malaikat, geuék saksi lé tujoh lapéh bumoe malaikat, geutanyoe cinta keu Nabi leubeh daripada segala-gala. Ci peuleumah sigoe. Toh. Toh buet geutanyoe uroe buet laén. Oh, tapeugah bantu agama Allah. Uroe nyoe hana payah tamuprang lé. Ka hana tamuprang, ka hana tamuprang, tapeugah hana payah muprang. Nyoe lôn uroe nyoe teungoh muprang ateueh podium. Nyoe lôn uroe nyoe teungoh muprang ateueh podium. Kulawan bid'ah, bid'ah uroe nyoe teungoh merajalela. Ha? Insya Allah. Lôn lakée bak Po Allah Subhanahu Wa Taala, ya Allah, neupeulop lôn, ya Allah. Salah sidroe ureuëng nyang leubeh cinta keu Nabi, ya Allah, daripada segala cinta-cinta nyang laén. Uroe nyoe lôn peutheun, ya Allah, ureuëng nyang cinta keu Nabi, ulôn tuan peukong, ya Allah. Toh buet laén tapeubuet meunyoe kon deungon khanduri mulod. Ci peuleumah sigoe bak lôn, toh buet. Oh, taneuk peugah lé geutanyoe, mah hana mada ngon seumayang Teungku, hana mada ngon puasa Teungku, hana mada ngon boh zakeuet Teungku. Kan nyo, meuseurakeun, hana mada ngon ék haji Teungku, hana mada deungon ibadat-ibadat, ubena ibadat Teungku. Nyan sebagai tanda cinta keu Rasulullah. Oh, kan. Nyan kan cinta keu Nabi, cinta keu droe teuh. Itu cinta kepada diri sendiri. Kita beribadat kepada Allah untuk kita sendiri. Gara-gara yo tamong nuraka, seumayang. Galak tamong syeuruga, seumayang. Nyang keu Nabi hana nyang tapeubuet keu Nabi meusaboh, hana nyang tapeubuet keu Nabi meusaboh. Hah? Mandum keu droe teuh. Nyoe nyang keu Nabi tapeubuet saboh tanda cinta keu Nabi toh. Hana laén. Hana laén. Meunyoe geutanyoe takhanduri tapeutreun aneuëk teuh tasie kaméng saboh. Dumnan cinta teuh keu aneuëk tasie kaméng saboh tapeutreun aneuëk teuh. Khanduri mulod Nabi payah sie kaméng dua boh, tanda leubeh cinta keu Nabi ngon keu aneuëk teuh. Ingat, meunyoe tapeukawen aneuëk lé geutanyoe tasie leumo saboh. Ingat! Ha? Watée trok mulod Nabi payah sie leumo dua boh, tanda leubeh cinta keu Nabi geutanyoe ngon keu aneuëk. Seuôn idang beuraya-raya keunoe meulasah. Hah? Sira seuôn idang meuseulaweuet bak jalan, beuraya-raya. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Meuseulaweuet beuraya. Tanda leubeh cinta keu Nabi ngon keu nyang laén-laén seugala-gala, hana laén. Maka bék na peureunah droeneuh disinoe di Lampôh Sirong nyang mulia raya nyoe dan sekitarnya teupeungaroh deungon haba-haba uroe nyoe nyang teungoh beukeumbang di Pidie, bid'ah, bid'ah, bid'ah khanduri mulod. Bid'ah nyoe, bid'ah jéh. Ureuëng peugah bid'ah nyan hana geuteupeue pakriban seubeunarnya makna bid'ah. Kiban nyang kheun bid'ah. Padum geubagi bid'ah. Hah? Dan soe bagi bid'ah? Peue bid'ah nyan jeuet tabagi lé geutanyoe nyang antinoe teuh noe? Pat ureuëng bagi bid'ah? Imam Nawawi ka lheueh geubagi bid'ah. Ureuëng bagi. Hah? Jalaluddin As-Suyuti ka lheueh geubagi bid'ah. Pat ureuëng bagi bid'ah? Ureuëng karang kitab 500 boh leubeh. Ureuëng bagi bid'ah. Imam Syafi'i ureuëng bagi bid'ah. Pat ureuëng bagi bid'ah? Umu 7 thon geuhafai Quran. Umu 7 thon ka jeuet geuhafai Quran di luwa keupala, huköm-huköm. Ha? Hana meusangkot sapeue umu 7 thon. Yeh, ureuëng bagi bid'ah. Maka ingat, hai bansa meutuwah, daripada taseutôt ureuëng-ureuëng nyang hana meu'oh taoh uroe nyoe, nyang peugah-peugah bid'ah khauri mulod, bid'ah nyoe, bid'ah jéh, seutôtlah. Yeh, ulama-ulama geutanyoe nyang ka leubeh awai, leubeh tinggi-tinggi geujak beuet. Jéh ureuëng jak beuet kon ureuëng baca buku. Ha? Hana geubaca buku ureuëng jéh ureuëng jak beuet. Nyoe uroe nyoe kadang-kadang dua boh buku geubaca, ka malém-malém droe uroe nyoe. Baca buku dua boh, ka peuustad-ustad droe, ha? Ikat seuruban bak ulée, tamong lam gampông, jak peugah bid'ah nyoe, bid'ah jéh. Bicah teuh geutanyoe lam gampông. Watée trok bak thon, ka sikhan sapeue ureuëng, sikhan mantong jeuet khauri mulod, sikhan han jeuet lé khauri mulod, nyang han jeuet khauri mulod, kheun keu nyang khauri mulod, nyang khauri mulod, kheun keu hana jeuet khauri mulod. Ka bicah. Nyan bom waktu, ingat, nyan bom waktu yang akan meledak pada suatu saat, meutak-tak, meucang-cang, meukoh-koh enggan. Ingat. Bék bicah. Hai bansa meutuwah, han jeuet bicah. Peusaboh droe ateueh keubeunaran nyang seubeunarnya. Na ureuëng nyang taseutôt nyoe kon ata droe, kon ata droe teuh. Teuma Abdul Aziz bin Baz nyoe kon ureuëng taseutôt cit Teungku. Nyan meuteun tanyong, meuteun tanyong. Abdul Aziz bin Baz nyoe kon ureuëng taseutôt Teungku. Sumber daripada iéleumé nyoe kon ureuëng taseutôt. Beuneuteupeu. Hah? Keupeue geuboh nan jih Wahabi? Karena sumber dari sidroe ulama sewé, ulama sewé. Dan nyang kheun ulama sewé pih kon geutanyoe, bèk pike peue. Kon geutanyoe leubeh awai kheun ulama sewé. Nyang kheun ulama sewé teumasok yah geuh di geuhnyan. Dan aduen geuh. Ha? Dan ubena ulama-ulama watée nyan nyang saboh masa ngon ureuëng nyan, mandum kheun ulama sewé. Abdullah bin Abdul Wahab. Muhammad bin Abdul Wahab. Karena saking beungéh that, tapi nan, beungéh that. Muhammad bin Abdul Wahab, dikheun Muhammad bin Abduh. Nyang sinan sumber. Hah? Soe jih? Jih keuh ureuëng peurtama peuanco Arab Saudi. Watée geuprang lé Raja Fuad Mesir, geutiyueb mandum watée nyan phon dipeuhareuem khauri mulod, dipeuhareuem seulaweuet keu Nabi, dipeuhareuem baca kitab Barzanji. Geutiyueb, geuprang. Watée nyan plueng. Nyan Abdul Aziz. Abdul Aziz aneuëk daripada raja Arab awai meurumpok plueng u Amerika. Faisal bin Abdul Aziz bin Saud maté watée nyan. Maté keunong seurang. Abdul Aziz lheueh peusaho keukuatan ipat di Amerika, mita dukungan keunoe, dukungan keudeh, barô woe lagi, woe keulayi keunoe u Arab, ha? Prang ulama Ahlussunnah. Poh ulama Ahlussunnah mandum, óh lheueh poh ulama Ahlussunnah, mat Arab Saudi keulayi. Ha? Peukong teuk paham Salafi Wahabi, paham, watée nyan hana Salafi Wahabi lom. Wahabi nan, hana Salafi, gohlom na Salafi. Salafi dudoe, dudoe. Soe boh nan Salafi? Nya. Salafi dijuluki, diboh nan lé Syekh Nasiruddin Al-Albani. Nyan nyang boh nan. Gantoe dari nama Wahabi. Pakon digantoe dari nama Wahabi keu Salafi? Gara-gara watée nyan Wahabi ho-ho nyang ijak meudeupok seurangan. Ho nyang ijak han udeb, ho nyang ijak maté, dipoh lé Ahlussunnah wal Jamaah. Makna poh, poh akidah. Maka watée nyan gantoe teuk nan keu salafi. Meuteuoh, woe aliran keupada ulama-ulama salaf awai. Gantoe nan lé Nasiruddin Al-Albani. Soe Nasiruddin Al-Albani nyan? Alom. Cukôp gawat payah takaji, cukôp jawab gawat payah takaji. Kon asai ka ituléh, ap laju, kumat laju, kon, kon. Hanjeuet meunan uroe nyoe. Soe Nasiruddin Al-Albani? Nasiruddin Al-Albani sidroe ureuëng cop sipatu bak aki limong. Jih yakin membaca, rajin membaca, dan ureuëng carông. Ha, ureuëng galak baca hadis-hadis Rasulullah. Galak baca-baca hadis Rasulullah. Sebahagian besar hadis Rasulullah dia menghafal. Menghafal. Sanad-sanad hadis sampai trok bak Rasulullah hana idroe. Hana idupat-upat. Cuma menghafal. Ka direkrutlah jih lé Amerika. Nasiruddin Al-Albani direkrut lé Amerika untuk dijadikan sidroe ureuëng peurawi hadis terkuat dari Salafi Wahabi. Nyang jeuet Salafi Wahabi meunyoe hadis riwayat Bukhari, riwayat Muslim, riwayat Turmuzi, riwayat Imam Nawawi, riwayat-riwayat laén tapeugah laju ubena peurawi-peurawi hadis nyang geuanggap kuat lam Ahlussunnah wal Jamaah. Nyan awaknyan hana dianggap ka kuat, meunyoe gohlom geukuatkan lé Nasiruddin Al-Albani. Beu peutumpôh peukuat lé Nasiruddin Al-Albani lé barô kuat, meunyoe han hana kuat. Ka gura. Nasiruddin Al-Albani agen CIA Amerika. Sengaja dijadikan Nasiruddin Al-Albani itu sebagai perawi hadis terkuat Salafi Wahabi supaya hadis Rasulullah ngon ituka-tuka ke, nyang kuat ipeugah laéh, nyang laéh ipeugah kuat, nyang maudhu ipeugah marfu dan sebagainya. Ituka-tuka ke, jampu-jampu lawok. Nyan tujuan, supaya umat Islam ban sigom donya nyang jroh-jroh hana meuwoe-woe lé. Nyoe tujuan. Pat tateupeue Nasiruddin Al-Albani nyan agen CIA Amerika? Nyang peubeuco Syekh Said Ramadan Al-Buti, salah sidroe mufti terhebat di nanggroe Suriah. Pat ureuëng peubeuco. Geuselidiki, soe Nasiruddin Al-Albani nyan ka jeuet keu peurawi hadis terkuat. Geuselidiki. Watée geuselidiki meuteumé nyang bahwa Nasiruddin Al-Albani nyoe rupanya agen CIA Amerika jih. Neueu. Syekh Said Ramadan Al-Buti kon seubarangan ureuëng, mufti terbesar di nanggroe Suriah. Watée lheueh geupeubeuco lé Syekh Said Ramadan Al-Buti Nasiruddin nyoe agen CIA Amerika, Syekh Said Ramadan Al-Buti ditembak teungoh lheueh seumayang lam meuseujid. Na nyang peugah teungoh seumayang lam meuseujid itembak, na nyang peugah lheueh seumayang itembak. Itembak lam meuseujid. Lé Salafi Wahabi. Watée nyan gencar. Dan lé ulama-ulama Ahlussunnah watée nyan nyang kureueng seutuju cit lagée pernyataan Syekh Said Ramadan Al-Buti. Karena pakon? Karena hai lôb lam pikeran hana mungken. Hana mungken keujadian nyan Syekh Nasiruddin Al-Albani agen CIA Amerika hana mungken. Hai lôb, hai lôb. Óh lheueh meuwafeuet, óh lheueh meuninggai Syekh Said Ramadan Al-Buti, baru terkuak dengan sendirinya, terbongkar dengan sendirinya. Allah Ta'ala geupeujawai Syekh Nasiruddin Al-Albani. Kiban geupeujawai, Syekh Nasiruddin Al-Albani keucoplos dalam berbicara, mengeluarkan satu fatwa yang paling fatal. Apa itu? Syekh Nasiruddin Al-Albani memfatwakan setiap negara Islam yang sudah dikuasai oleh kafir, orang Islam dalam negeri itu wajib keluar secara massa, wajib serahkan negeri itu kepada kafir, karena itu sudah hak mereka. Jih pernyataan ipeuteubiet. Ipeutunyok seperti Palestina, nyan wajib serahkan kepada Israel. Ureuëng Islam di Palestina wajib teubiet secara massal, wajib serahkan Palestina itu kepada Israel, karena itu sudah hak mereka, hak berjuang. Hak perjuangan, karena mereka sudah menang, berarti hak mereka, walau mereka kafir. Na jeulaih lom nyan nyang ka bri fatwa, na jeulaih lom, na jeulaih lom. Barô terbukti, barô bina ulama Ahlussunnah wal Jamaah ban saboh donya, barô geusuek dada. Oh, ka nyoe lagoe rupanya lagée Syekh Said Ramadan Al-Buti peugah. Hah? Pat neuteupeue droeneuh Teungku? Sahih. Nyan baca. Sangat bertanggung jawab. Saboh pedoman nyang neukarang lé Syekh Idahrab. Judul buku, Ulama-ulama Sejagat Menggugat Salafi Wahabi. Kon ulama Aceh mantong, kon ulama Aceh mantong tacah-tacah Salafi Wahabi sejagat. Ban saboh donya. Hah? Nyoe baca, seb teupeue dalam. Na teupeue dalam. Peue nyang peureulée kalon na dalam. Bukti-bukti geucuplik di dalam mandum. Maka kon sekedar uroe nyoe itu hanya fitnah dan sebagainya, nyang karang bertanggung jawab. Ék geubi bukti trok u krak, trok u krak ék geubi bukti. Hah? Kon fitnah. Nyoe meunyoe rajin baca buku bloe sapo-sapo supaya ngon seulamat. Ulama Sejagat Menggugat Salafi Wahabi, karangan Syekh Idahram. Maka bék mayang. Hanjeuet ceulet-ceulet uroe nyoe meuagama, keu leubeh-leubeh nyoe keuadaan. Maka jih meunyoe peureulée keu seulamat, ya hai mak meutuwah, mak meutuwah meunyoe peureulée keu seulamat, peukong majlis taklim. Peukong majlis taklim. Hah? Kuak ileumé Allah Subhanahu wa Taala trok u krak. Adu-aduan nyang mulia, aneuk-aneuk muda nyang mulia, peukong majlis taklim. Ureuëng tuha nyang agam-agam meunan cit, peukong majlis taklim. Insya Allah, kong neubi lé Allah. Hah? Bék jak deungoe-deungoe haba sidroe dua uroe nyoe jak peugah nyoe jak peugah jih. Ipeureuloh keusatuan dan persatuan umat Islam ban saboh donya. Nyan tujuan jih. Tujuan cit tok nyan saboh, hana laén. Nyan nyang peurtama malam nyoe nyang peureulée tajaga lé geutanyoe. Nyang keudua, propaganda Uni Eropa untuk Aceh secara khusus. Pendangkalan moral melalui subsidi sabu-sabu untuk Aceh. Jaga beugét hai syedara meutuwah. Nyoe program nyang paleng hayeue, nyang paleng raya dari Uni Eropa. Uroe nyoe sabu-sabu di Aceh membludak. Ukuran le sabu-sabu ka itamong keunoe u Aceh, ka seb dikonsumsi lé 3/4 aneuk muda seuluruh Aceh. Dumna ka sabu-sabu keunoe u Aceh. Mulai binéh laôt sampoe binéh glé krek-krok. Gampông gohlom itamong apui listrik, ka awai tamong sabu-sabu keunoe gampông nyan. Luar biasa ka sabu-sabu untuk Aceh. Tapi hana ureuëng nyang gabuek bideueng nyan, cit tok Teungku Nurdin Amin Ceuri, ha, nyang pép-pép di panggong dakwah, ho. Sabu-sabu sinoe di Aceh jieb bloe 20 ribée, jieb bloe 25 ribée. Pane sabu-sabu 20 ribée? Pane sabu-sabu hareuga murah jieb bloe 25 ribée, 20 ribée? Pane? Meunyoe kon dari subsidi. Dan pakon teupeue kheun subsidi droeneuh Teungku, baik ngon jaweueb. Peuet boh neugara ulôn tuan peuhabéh péng, ulôn tuan telepon aneuk ureuëng Aceh ban peuet boh neugara. Pat neukalon. Australia, Thailand, Singapura, Malaysia. Peuet boh neugara ulôn tuan telepon aneuk ureuëng Aceh nyang na ipat luwa nanggroe. Dum sabu-sabu sideh jikirém keunoe, bak teungoh laôt, trok bak teungoh laôt, ya cok lé agen-agen upai Aceh. Nyoe agen kali telepon upai Aceh. Ya cok bak teungoh laôt, woe keunoe sabu-sabu keunoe u Aceh. Bagi, bi keu aneuk keumuen, bi keu aneuk buah, bi keu aneuk syara. Hah? Nyoe resmi, resmi. Sabu-sabu alat yang paling efektif uroe nyoe untuk menghancurkan agama Allah di masa yang akan datang. Hah? Pakon hana awak-awak Wahabi uroe nyoe nyang jak dong ateueh panggong? Basmi siat sabu-sabu, peusaboh droe. Peusaboh droe, basmi. Hana, awak nyan hana jiteupeue, hana, hana, hana jiteupeue. Nyan hana peureulée teupeue, manyang kurang. Hana peureulée teupeue-teupeue kan. Hana peureulée teupeue Rasulullah neukheun lam saboh hadis. Lam saboh riwayat, "Al-Islamu fi yadil fata." Lam saboh riwayat, "Ad-dinu fi yadil fata." Agama Islam bak jaroe pemuda. Agama itu bak jaroe pemuda. Göt pemuda, göt agama. Anco pemuda, anco agama. Yahudi teupeue rahasia nyan, maka dipanco rot aneuk muda. Meunyoe aneuk muda ka abéh anco, generasi nyang lahé sinan singoh nyang generasi anco mandum. Iteupeue lé Yahudi. Maka rot sabu-sabu uroe nyoe nyang teungoh meurajalela di Aceh. Hah? Sabu-sabu subsidi bantuan Uni Eropa. Dan uroe nyoe na lôn deungoe angén. Bahkan di Aceh sendiri na nyang ka peugöt pabrik. Na nyang ka peugöt pabrik di Aceh, pabrik sabu-sabu. Teuma gohlom meuteumeung, gohlom pasti di mana tempatnya. Hah? Malah na pabrik terbesar ka di Aceh. Dibiayai lé Uni Eropa untuk peugöt pabrik sabu-sabu di Aceh. La ilaha illallah. Ka abéh aneuk ureueng Aceh hana lé dua uroe teuk ka abéh. Mandum héng tangkurak. Dumna bahaya sabu-sabu. Pakon sabu-sabu sebagai alat efektif uroe nyoe teungoh icok lé Uni Eropa keu bansa Aceh untuk ngon peuanco agama? Karena sabu-sabu itu adalah alat yang sangat berbahaya. Sabu-sabu dicipta pertama kali, watée phon dicipta sabu-sabu adalah untuk pekerja aktif. Toh pekerja aktif? Sidroe teuntra dong bak haba rot presiden, atau dong bak haba rot gudang seunjata. Hanjeuet meukleb aneuk mata, dong kawai. Nyang meunan lagée patong dong. Aneuk mata hanjeuet meukleb. Meukleb meuresiko. Trok bak mie lewat reukeu kalon. Nyan mie nyan peue na raya pruet, soe inoe kadang mie kali peutalom bom saboh, yue jak keunoe lam, keunoe u peureukeuen u rumoh presiden. Hah? Trok bak mie lewat peurati. Nyan mie nyan sang, nyan bom sang dalam pruet. Payah peurati, payah peurati. Nyan awaknyan huëb sabu-sabu deungon dosis nyang ka lheueh dipersiapkan, dosis nyang ka lheueh tertera, hanjeuet leubeh. Huëb. Supaya ngat serius. Ngat beutôi. Kon keu pungo, kon jak piep sabu-sabu, awaknyan nyang huëb sabu-sabu ngon mabök, ngon pula-pula ulée, kon! Ngon gadôh mata itam, gadôh mata putéh, mata, kon! Untuk nyan. Ha? Doktor nyan. Doktor dikeuneuk operasi ureuëng, operasi besar. Payah bihus ureuëng sakét 10 jeuem. Operasi besar harus selesai 10 jeuem. Sekali bihus. Lheueh bihus ureuëng sakét, nyan. Doktor bersama pembantu doktor nyang na di keulileng ureuëng sakét, nyang jok geunteng siat, nyang jok ijan iko, nyang jok nyoe, nyang jok jéh kan, nyang macam-macam. Nyan huëb sabu-sabu. Dosis nyang ka lheueh tertera, hanjeuet leubeh. Huëb. Supaya ngat serius keureuja. Lheueh keureuja, paih 10 jeuem selesai. Ka lheueh di komputer, ka lheueh komputer nyang ureuëng sakét hana tinggai geunteng lam pruet, hana tinggai jarom lam pruet. Ka beres? Ka selesai. Ka selesai. Beudôh doktor. Beudôh doktor bersama-sama nyang jaga-jaga bunoe kon, nyang bantu bunoe kon, ngon ubat dua neuk. Jieb ubat dua neuk. Ka lheueh sediakan ubat dua neuk. Nyan ngon ubat dua neuk, lheueh jieb ubat dua neuk nyan preh siteungoh jeuem. Lam jangka siteungoh jeuem nyang ubena reaksi sabu-sabu nyang na lam tuboh mandum jitarek lé ubat nyan, jipeusaho keulayi lé ubat nyan. Keudeh lam umpung iek. Nyoe keunoe lam umpung iek jipeusaho. Hana treb keumudian sakét iek, beudôh tajak WC, tajak toh iek. Keudeh iböh mandum, keudeh lam umpung iek, keudeh lam WC iböh mandum. Hana tinggai lam tuboh sampoe rhot u pungo, sampoe putôh kawat, krak krup, krak krup, hana. Nyan igoe ihuek mata nyan. Dosis nyang ka lheueh diperhitungkan, dosis nyang ka lheueh diceng, hanjeuet leubeh, meubeuet hanjeuet leubeh. I geutanyoe lam gampông huek sabu-sabu, meunyo hana mabök hana piôh. Tanyoe, ata simandum huek untuk mabök, hana huek untuk nyan, untuk pane pekerja aktif nyoe. Jak u blang, peue pekerja aktif jak u blang? Teukeudi teungeut ata tueng jih, peue pekerja aktif? Ha? Hana pekerja aktif. Ha? Dan hana peunteng keureuja geutanyoe ngon, ha? Leubeh peunteng tanggurak. Huek geutanyoe ngon meuapui-apui. Dumna bahaya sabu-sabu watée tahuek kadar mabök, nyan huek sabu-sabu kadar mabök dumna bahaya. Nyan teudum. Tiga hueng. Menurut keterangan saboh universitas di Jerman diteliti, sabu-sabu itu bahayanya sekali hisap sampai mabuk, 'et batas mabuk. Hana si kadar dosis bunoe lôn peugah, ya nati, ya nati. Ji memang kali ditarget, kali peugah memang khusus. Ha? Nyoe sampai mabuk. Kali tahun. Nyan beuneuteupeu lé droeneuh hai mak meutuwah, hai abu meutuwah. 25 ribèe krek urat saraf nyang na lam utak. Lam utak tanyoe urat saraf meujuta krek. Lam utak meujuta urat saraf. 25 ribèe krek, loyo, luntur, hana reaksi sapeue teukang. Hah? Ingat. Barô puléh sikrek-krek urat saraf geutanyoe 25 ribèe krek nyan lom pajan. Setelah 40 hari ke depan. Setelah. Óh lheueh 40 uroe ukeue. Puléh sikrek-krek, sikrek-krek. Meunyoe hana keunong laén lé, meunyoe hana tatimah laén lé. Meunyoe uroe nyoe lheueh tahuep tiga, 3 minggu teuk huep lom, 3 minggu teuk huep lom. Ingat, 25 ribèe krek nyang luntur nyang hana reaksi sapeue pai likot nyang 25 ribèe krek watèe tahuep phon, krap krup, krap krup, krap krup, putôh. Luntur laén 25 ribèe krek teuk. Nyoe rahasia sabu-sabu nyang keujeuet gob nyoe icok alat efektif. Pakon peucandu sabu-sabu ujong-ujong mandum pungo. Peucandu gelek ujong-ujong mandum pungo, pakon. Pakon peucandu ie arak. Hai. Ie arak, ie anggor nyang dijieb lé preman Medan, lé payet Medan. Mabok teungoh-teungoh malam. Ka nyoe, beungoh uroe puléh mabok, beudôh woe rumoh jak manoe, nyang jak u kantô, jak u kantô, nyang jak meukat, jak meukat u keudè. Hana nyang ujong-ujong pungo meusaboh goe pakon. Hareuem saban, bèk salah, hareuem saban. Efek pakon beda. Nyan neukalon. Hah? Nyoe kheueh penyebab nyang keujeuet sabu-sabu dicok alat nyang paling efektif untuk menghancurkan generasi penerus bangsa Aceh. Huep laju meutuwah eu, huep laju, huep laju. Beutateupeue lé gata adoe meutuwah, adoe nyang mulia. Ingat, padum-padum droe abu ka lheueh lôn tuan tanyong. Óh lheueh lôn tuan peugah riwayat peristiwa program sabu-sabu untuk Aceh, óh lheueh nyan lôn tuan tanyong, agen sabu-sabu nyang na di Aceh, peue agen ubit, peue agen rayeuk, soe tahôi abu, lôn tanyong. Geujaweueb lé seubahagian abu. Beurarti aneuk manyak nyan ka jeuet hôi Yahudi. Neueu. Agen sabu-sabu ka jeuet hôi Yahudi. Pakon jeuet hôi Yahudi? Gara-gara aneuk manyak nyan ka jipeubuet saboh buet dari dasar program Yahudi. Yahudi nyang program ipat, jih nyang peubuet di sinoe, sama deungon jih ureuëng nyang mensukseskan program Yahudi. Beurarti jih perpanjangan tangan Yahudi, sama deungon jih pih Yahudi. Paki. Nyan agen-agen lam gampông nyan, paki. Maka bèk neupiké droeneuh kiban masalah sabu-sabu uroe nyoe di Aceh. I gob teungoh ibeudôh dong, i gob teungoh ibeudôh dong. Syedara meutuwah, ka jeuet atret, ka jeuet atret. Nyan agen-agen ka jeuet atret, taubat keupada Allah, geusuek dada. Sidum na le ka lheueh neupeureuloh aneuk masyarakat. Sidum na le ka lheueh neupanco agama Allah Subhanahu wa Taala meulalui reuloh tangkurak aneuk masyarakat. Taubat keupada Allah. Beugeupeuamphon desya gata meutuwah eu lé Allah Taala. Beujeuet gata keupada umat nyang seujati, umat Nabi Muhammad lom keulayi. Taubat! Nyoe geutanyoe nyang ka lheueh huok-huok meunan cit, atret, atret, atret. Meunyoe na reuncana neukeuneuk peulahé aneuk-aneuk nyang jroh di Aceh. Bèk mayang. Ka dua boh. Ka dua boh. Saboh teuk. Peundangkalan budaya uroe nyoe teungoh diglom gaki dalam tanoh lé Uni Eropa. Budaya ureuëng Aceh, budaya nyang meusaboh deungon agama. Maka anco budaya ureuëng Aceh, anco agama. Taakui ataupun han, nyang seulamat dari keuhancuran budaya nyang rayeuk-rayeuk uroe nyoe, tok teuk tinggai. Aceh Timu seubahagian, keunoe Aceh Utara, ban Lhokseumawe, Bireuen, Pidie, Pidie, Banda Aceh. Nyan teuk nyang seulamat. Laén hana lé kabeh. Langsa keudeh hana lé kabeh. Barat Selatan Aceh hana lé kabeh. Peue teuma budaya nyang teungoh gawat that uroe nyoe teungoh meurajalela darat jih. Peugét keyboard watée peukawen aneuëk bak pesta. Nyoe nyang cukup gawat di daerah jih. Nyan daerah Langsa, keyboard nyan wajéb. Pernah dirhom keupala syariat agama dan ubena WH-WH watée geujak beurantas keyboard di Langsa, dirhom ngon aneuk batée lé aneuk muda gampông. Aneuk muda gampông cok aneuk batée rhom ateueh WH, rhom ateueh keupala syariat agama. Plueng syariat agama, plueng WH. Wajéb ata nyan ka daerah jih. Keunoe mantong seulamat neubi lé Allah, hana pernah tapeugét keyboard di tanyoe. Ka? Peue bahaya keyboard nyan? Inoe teungoh-teungoh malam mak meutuah. Ahai. Yah tuan dara barô, yah tuan linto barô, ma tuan dara barô, yah tuan dara barô, ék ateueh panggong keyboard. Ék ateueh panggong keyboard deungon musik, deungon peunyanyi sidroe goyang-goyang, ma tuan, yah tuan, sabe-sabe ma tuan di likot mak-mak jaroe goyang-goyang. Na geukeubah budaya lagée nyan geutanyoe lé indatu ureuëng Aceh, na geukeubah budaya nyan sinoe, na geukeubah, na geukeubah. Hana, tapi ka abéh hanco mandum, mandum ka abéh hanco. Tinggai teuk padum boh kabupaten teuk sagai tinggai. Padum boh kabupaten teuk sagai tinggai. Laén hana lé, ka abéh, ka abéh, ka abéh. Nyoe pakon hana ureuëng pép-pép sidroe, pakon nyoe masalah khauri mulod ramé that ureuëng pép-pép. Mangka cukup pungo. Ha? Masalah bid'ah khauri mulod ramé that ureuëng pép-pép. Masalah bid'ah meuseulaweuet keu Nabi, nyan ramé that ureuëng pép-pép. Masalah bid'ah meudoa ramé-ramé, meudoa raya-raya su ramé that ureuëng pép-pép. Ha? Masalah bid'ah kheun Saidina keu Nabi Muhammad, nyan ramé that ureuëng pép-pép. Nyoe nanggroe-nanggroe ka keuneuk meulungkop, ka keuneuk meulungkop dari seuramoe Meukah keu seuramoe Nasrani, hana ureuëng pép-pép sidroe, seungab. Masalah nyan seungab. Geuleudée ulu dum. Hah? Maka sesuai lagée hadis Rasulullah neukheun saboh, ha? Peue neukheun lé Rasulullah? Neukheun lé Rasulullah lam saboh hadis riwayat Imam Muslim. Neubloe kitab Sahih Muslim, neulôb bak kitab zakeuet, bab ghanimah. Di sinan tercantum saboh hadis Rasulullah, di saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama-sama dengan sahabat setelah menyelesaikan dua peperangan, Perang Taif dan Perang Hunain. Di sinan Rasulullah neupeuteubiet saboh keuputusan bak sahabat. Ho gata-gata sahabat lôn mandum nyang senior-senior. Neukheun lé Rasulullah, "Na kamoe ya Rasul. Lôn tuan peusampoe saboh keuputusan uroe nyoe bak gata-gata. Insya Allah gata teurimong. Harta ghanimah uroe nyoe bak dua boh peperangan nyan le, le," kheun Rasulullah. "Gata-gata nyoe mandum hawa, lôn yakin hawa. Tapi, keuputusan lôn, geutanyoe nyang senior-senior nyoe bék tacok harta ghanimah nyan. Bah icok lé peureuté-peureuté sahabat-sahabat nyang ban-ban tamong Islam, nyang mantong taanggab awaknyan mualaf, bah kaya awaknyan keudeh, walau awaknyan memang ka lheueh dasar kaya, walau jih ureuëng kaya, bah beukaya ngon harta ghanimah nyan, bah bagi-bagi lé awaknyan. Tanyoe bék, jeuet," geutanyong lé Rasulullah. Seuôt sahabat mandum tunyok jaroe, "Kamoe setuju ya Rasulullah, keuputusan Rasul, keuputusan Allah Subhanahu wa Taala, han jeuet langgeh, hana pat ungki." Tahu-tahu beudôh sidroe ureuëng jarak bacut iduek deungon sahabat nyang laén. Nan jih Zul Khuwaisirah Bani Tamim. Beudôh Zul Khuwaisirah tunyok ateueh Rasulullah. "Muhammad!" Ikheun keu Nabi. Ikheun keu Nabi. "Muhammad! Berlaku adillah kamu!" Ikheun keu Rasulullah. Dianggap Rasulullah hana adé. Geubeudôh Rasulullah deungon wajah agak sedikit beurubah. Geutunyok ateueh Zul Khuwaisirah. "Khuwaisirah, wailuka," kata Rasulullah. Peue makna wailuka? Ceulaka kah, kheun Nabi. Geutakat lé Nabi ceulaka, geukheun keu Dzul Khuwaisirah. Ceulaka kah! Meunyoe dum lôn uroe nyoe hana kaanggab lé kah ureuëng adé, beudôh sigoe jak mita ureuëng adé laén di donya nyoe, mulai mata uroe teubiet sampoe mata uroe lhôk. Jak mita! Kheun Rasulullah. Meunyoe lôn uroe nyoe hana adé, meunyoe lôn uroe nyoe kon ureuëng adé, kheun Nabi. Ka? Geubeudôh Saidina Umar, pideueng bak jaroe mantong hana lheueh lom lagée nyan, Saidina Umar pih keu nyan, Saidina Umar. Ha? Ceudeuet geugrob ateueh ukeue Dzul Khuwaisirah. Wah! Geubeuet. Geuneuk geuputôh takue Dzul Khuwaisirah dari tuboh. Geureungkom jaroe Saidina Umar lé Rasulullah. "Umar, ijlis, duek." Geukheun lé Saidina Umar, "Ya Rasul, Dzul Khuwaisirah ka lheueh Rasul kheun ceulaka. Dan Dzul Khuwaisirah mengkomplain Rasulullah dikeue kamoe sahabat. Di kamoe hana meuteurimong. Teutap Dzul Khuwaisirah harôh putôh takue." Allah menginginkan Dzul Khuwaisirah itu hidup. Bagaimana kita menginginkan Dzul Khuwaisirah itu mati, kheun Rasulullah. Ha? Ruh Khuwaisirah, kheun Nabi. Makna ruh bahasa Arab peutak. Peutak, kheun Nabi. Geuyue peutak bék putôh takue. Meunyoe hana ipeutak Dzul Khuwaisirah, putôh takue. Beudôh Khuwaisirah beurangkat. Meulikot Dzul Khuwaisirah geupidato Rasulullah beu teuk cukup hayeue bahasa. Peue kheun lé Nabi? Nyan, ingat. Ho gata-gata sahabat lôn mandum. Peureulée gata turi sahabat meutuwah itu Dzul Khuwaisirah. Ata Dzul Khuwaisirah watée sigohlom tamong Islam, jak meurumpok ngon Rasulullah lam meuseujid, itong ié lam meuseujid. Ka lheueh itong ié lam meuseujid. Ka lheueh itong ié lam meuseujid sigoe. Nyang sampai geucok hadis nyan lé ulama-ulama mujtahid, geucok hadis nyan sebagai bukti dali meusuci, tapeusuci ié ngon ié. Nyan ban. Geukheun lé Rasulullah, akan lahé dari keuturonan Dzul Khuwaisirah saboh kaum, kheun Nabi. Awaknyan pinter baca Al-Qur'an, bahkan awaknyan menghafal Al-Qur'an. Tapi Al-Qur'an yang mereka baca, yang mereka hafal tidak sampai batas tenggorokan, kata Rasulullah. Mereka pegang tasbih di tangan. Bak jaroe boh meutabah hana pré. Siang hari mereka puasa, malam hari mereka tahajud, kata Rasul. Tapi mereka keluar dari Islam sebagaimana anak panah keluar dari busurnya, kata Rasulullah. La ilaha illallah. Mereka benci kepadaku, kata Rasulullah. Mereka benci kepada keluargaku, kata Rasulullah. Mereka benci kepada kalian semua, wahai sahabatku, kata Rasulullah. Aku tidak bersama mereka. Mereka bukan kaumku, kata Rasulullah. La ilaha illallah. Andai kata aku hidup di hari merajalelanya mereka, tangan ini akan menebas leher-leher mereka sendiri, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Soe awaknyan? Imam Nawawi neuteurjeumah, asai-asai awaknyan adalah Khawarij. Salafi Wahabi adalah pecahan dari Khawarij. Nyan pat sumber rupanya. Tanda benci keu Rasulullah teuh, hareuem khauri mulod, hareuem meuseulaweuet keu Nabi berlebihan. Meuteuoh, meunyoe tameuseulaweuet keu Nabi berlebihan, geutanyoe lagée awak Nasrani peugét Nabi Isa keu Tuhan. Ihoi plueng, peubuet keudeh. Peubuet keudeh. Di awak Nasrani dipeugét Nabi Isa keu Tuhan. Geutanyoe umat Islam tapujoe Rasulullah. Ha, tameuseulaweuet Nabi keu Nabi berlebihan. Hana sampai tapeugét Nabi Muhammad keu Tuhan. Keupeue pasai jak peusaban ngon awak Nasrani peugét Nabi Isa keu Tuhan? Peue urusan? Nyan tanda benci keu Nabi. Tanda lom benci keu Nabi sampai watée ban-ban keurajeuen Salafi Wahabi di Arab Saudi, kubu-kubu Nabi lam meuseujid Madinah dikeuneuk kueh, dikeuneuk peuteubiet. Kiban neupiké? Nan deungoe seujarah nyan, nan deungoe, nan deungoe. Na tom neudeungoe seujarah nyan? Kubu Rasulullah lam Masjid Nabawi neupeuteubiet watée nyan, watée ban-ban keurajeuen Salafi Wahabi di Arab Saudi. Pakon dipeuteubiet? Gara-gara na hadis Rasulullah saboh, kheun Nabi, "La taj'alul masjida kubura." Kata Nabi kheun, "Jangan engkau jadikan masjid itu sebagai kuburan." Nyan Nabi geupeugah keudroe geuh, "Hanjeuet na kubu lam masjid." Ban icok makna. I Nabi geupeugah bék peugét meuseujid lagée kuburan, bék peusungoe meuseujid, peuudeb, peumakmu deungon ibadat. Nyan makna, bék peusungoe lagée kuburan. Bék lagée lampôh jeurak na soe jak. Nyan maksud Nabi, di awaknyan dipeugah, kubu Rasulullah harus dikeluarkan. Rasulullah sendiri mengatakan, "Jangan ada kubur dalam masjid." Oh, bangai. Abéh gaih bangai. Peue bangai? Meunyoe memang bék na kubu lam meuseujid, nyan Nabi bék peuteubiet. Ya Allah, Allah. Ha? Di sinan ka geupeutunyok kubu Rasulullah dan geuteupeue nyan intang kubu Rasulullah nyan jeuet keu meuseujid. Awai Allah teupeue, kon awai nyoe teupeue. Roh malaikat, malaikat. Roh malaikat, malaikat nyang bekerja. Watée Rasulullah geupeukubu intang nyan. Kon hanya takalon seucara lahiriah mantong nyang udah-uduh para sahabat, nyang udah-uduh para keuluwarga mantong peukubu Nabi sinan. Kon. Roh malaikat, malaikat. Hah? Iban cara tapeugah nyan kubu Nabi ka lam seumeujid, payah peuteubiet, hanjeuet na kubu lam seumeujid. Lah pih hana jadeh kareuna geuteumawök umat Islam meusigom donya, meusigom donya ulama-ulama teumawök. Ha? Meunyoe ka peuteubiet kubu Nabi lam meuseujid, ingat, awak kah habéh keuh, habéh keuh. Hana jadeh. Cuman dudoe-dudoe na tadeungoe riwayat ceurita lheueh nyoe lheueh kon, wallahu alam. Ha? Dipeugét propaganda nyang ipiôh hana, lagée uroe nyoe, nyang ipiôh hana. Sampai na keujadian dikueh kurok-kurok dari bak saboh rumoh, 100 meter dari kubu Nabi disewa saboh rumoh lé Yahudi. Yahudi nyang sewa rumoh. Yahudi nyan ata gob yue jih, ata gob yue, gob peupah. Ha? Rumoh nyan disewa. Lah rumoh nyan dikueh kurok-kurok rayub. Ka sikhan rot, ka sikhan rot. Keunan keujadian nyang geupeulumpo droe Rasulullah bak ureuëng jaga kubu. Geumat bak bahô lé Rasulullah bak ureuëng jaga kubu. "Sallimi, sallimi," kata Rasulullah, "sallimi." Peue makna? "Selamatkan akan aku, selamatkan aku, selamatkan aku," kata Rasulullah. Lhée malam trok-trok geulumpo. "Peue selamatkan aku, Rasulullah? Peue geuyue peuselamat droe aku?" Jak peugah bak sidroe ureuëng Ahlussunnah wal Jamaah. Bak sidroe ulama Ahlussunnah wal Jamaah di Mekah. Jak peugah. Peue nyan? Peue makna nyan? Oh, selidiki. Itu ada masalah. Pariksa punya pariksa, rupanya ka sikhan rot kali kueh kurok-kurok, kali kueh terowongan ipat rumoh jih, meulai ipat rumoh jih. Sikhan teuk keuneuk tôk bak kubu Nabi. Dumnan di meuhabéh, dumnan di meuhabéh. Ha? Tapi han teucapai, han teucapai, Allah Taala geulindungi. Allah Taala nyang meulindungi. Han teucapai. Ha? Nyang benci keu Rasulullah. Tanda benci keu keuluwarga Rasulullah toh? Tanda benci keu keuluwarga Rasulullah, ubena kubah-kubah kubu keuluwarga Rasulullah madui po. Watée ban-ban keurajeuen Arab Saudi, Wahabi. Bèk neupiké peue. Nyoe payah asak lam, payah asak lam pikeran. Kubu-kubu, kubah nyang na bak kubu-kubu keuluwarga Rasulullah, ipo, ipeurata tanoh mandum. Supaya geutanyoe nyoe umat Islam meusigom donya, tajak bèk tateupat lé teuh kubu Aisyah, bèk tateupat lé. Bèk tateupat lé. Teuh kubu Saidina Hasan, teuh kubu Saidina Husein, bèk tateupat lé, bèk tateupat lé. Ngon tajak, jak biasa. Kubu-kubu ramé-ramé meunan beusaban mandum. Hanjeuet na tanda meutuboh. La ilaha illallah. Adak meudeh kan cukup lagak. Watée tajak ka khusus-khusus. Tadong bak kubu Tuan Aisyah, tameudoa bak Allah Taala. Beugeuplè rahmat, beuleu-leu keu gobnyan. Ureuëng nyoe hana teupat dong lé, hana lé, hana tanda lé, hana tanda lé. Tatanyong nyang bak polisi-polisi, nyang tiep uroe na polisi lam makbarah. Nyang di Baqi, di Baqi, di Baqi. Tiep uroe na polisi, di dong-dong, di dong-dong polisi meusaboh nyan. Tatanyong bak awaknyan. Kubur Saidina Zubair aina, katanya. Ha? Ruh, ruh, bid'ah! Itu, bid'ah! Bid'ah, ubek taturi, hai peugah, hai peugah. Ruh itu. Buta, hanjeuet. La ilaha illallah. Dumnan tanda benci keu keuluwarga Rasulullah. Tanda benci keu sahabat-sahabat Nabi, tak? Buet sahabat nyang hana pernah geupeubuet lé Nabi, nyan han jeuet ngui, nyang kon. Buet sahabat nyang jeuet pakèk, nyang jeuet pakèk lé geutanyoe nyang na geupeubuet lé Nabi, nyan jeuet. Haba sahabat hana deungoe. Kita kembali kepada Al-Quran dan hadis. "Fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ilallahi wa rasulih." Nyan ayat, ayat imè, ayat imè, ayat imè. Cukôp bangai cara meumakna Quran, cukôp bangai. Hah? Ipike lé awak nyan cara that geutanyoe, nyoe, "Farudduhu ilallahi wa rasulih," kalon langsong lam Quran lam hadis. Hah? Buet ureueng laén aja pakai, buet ulama hana pakai. Buet tabi'in hana pakai. Nyan ulama-ulama mujtahid, Syafi'i, Hambali, Hanafi, Maliki, hana pakai. "Farudduhu ilallahi wa rasulih." Keudeh bak ayat dan hadis langsong. Peue ka hayeue that geutanyoe kalon ayat makna Quran? Ka bèrèh that geutanyoe duek nyoe makna Quran 30 juz nyoe. Meusaboh huruf tan tatuho-tuho mumang teuh ka "Farudduhu ilallahi wa rasulih" geutanyoe. Gisa kepada Imam Syafi'i, termasuk "Farudduhu ilallahi wa rasulih." Gisa kepada Imam Hanafi, termasuk "Farudduhu ilallahi wa rasulih." Gisa kepada Imam Malik, "Farudduhu ilallahi wa rasulih." Ureueng nyan leubeh menguasai, kon geutanyoe. Geutanyoe oke ya? Oke ya geutanyoe. Maka bèk beurangkaho, bèk beurangkaho. Ingat, beuteugoh-teugoh, meuagama deungon sempurna. "Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah." Beubeutôi-beutôi kaffah. Makna kaffah, bèk hanya nyang sesuai-sesuai ngon tangkurak droe teumantong geutanyoe tapeubuet. Hah? Walau hana sesuai ngon tangkurak droe teuh, ateueh nama itu adalah ajaran agama Allah Subhanahu wa Taala, laksanakan. Ka. Nyoe inoe budaya lôn saboh teuk. Nyan hai. Nyoe budaya nyang saboh teuk nyang keuneuk anco ban saboh bumoe Aceh. Ingat. Nyan luweue keutat, bajèe keutat nyang disôk lé aneuk dara geutanyoe uroe nyoe lam gampông. Na sinoe? Hah? Na! Nyan budaya peupeunoh Aceh ngon aneuk bajeueng. Wajébnya hareuem kon. Ngon gara-gara luweue keutat bajèe keutat, uroe nyoe tadeungoe lam gampông dum peunikah aneuk dara watèe umu pruet ka 2 lhèe buleuen sapo. Dum keujadian. Paki, paki, paki. Nyan ngon gara-gara luweue keutat bajèe keutat. Karena nyan pakaian-pakaian Yahudi, kon pakaian umat Islam. Dan nyan pakaian membangkitkan syahwat ureueng agam. Ingat! Meunyoe surah tapeugah kan, meunyoe surah tapeugah. Nyan aneuk droen nyang galak sôk luweue keutat bajèe keutat, beuneuteupeu nyan pakaian peutaba atra keu kamoe agam. Nyoe glah peugah, peugah glah. Hah? Dum ureueng agam ka abéh reuloh. Nyan hai? Dum ureueng agam ka abéh reuloh gara-gara ureueng inong uroe nyoe nyang lagèe nyan pakaian dum. Nyang hak droe ureueng agam kon ureueng reuloh geupeugöt lé Allah Taala. Ureueng agam ureueng mulia geupeugöt lé Allah Taala. Nyoe neukalon meunyoe nyoe haba kitab neukheun nyoe, meunyoe kon neukheun kon. Ureueng agam geupeugöt lé Allah Taala 10 boh akai saboh nafsu. Nyoe haba kitab. Ureueng inong geupeugöt lé Allah Taala 10 nafsu saboh akai. Nyoe haba kitab. Nyan neukalon. Na juah nafsu ureueng inong. 10 nafsu saboh akai. Dari jameun krueng, bèk salah, kon uroe nyoe mantong, kon dari jameun krueng. Juah, juah. Tapi, indatu geutanyoe, macik geutanyoe, nèk tu geutanyoe nyang ka geuwoe bak Allah, nyang ka lheueh geuéh lam kubu, ka meuploh thon nyang ka u likot, 10 cit nafsu geubri lé Allah. Hana pernah geusôk luweue keutat, bajèe keutat, geupak-pak atra sampoe trok u Burneueng, hantom pernah. Jéh ureueng mulia bak Allah Taala, ureueng mulia bak Allah Taala. Dan di ureueng jéh hai, di ureueng jéh. Di ureueng jéh apabila watèe na geukalon aneuk dara disôk luweue agam. Biasa sôk luweue ureueng agam di aneuk dara watèe jak u blang barô jéh, barô jéh, barô jéh. Ka nyoe? Watèe jak u blang sôk luweue tuha duen siat, ngon jeuet kue sinoe bak aki, bèk tamong lintah u dalam. Ka nyoe? Nyang meunyoe teubiet meukak-kak hana ipinggang ija seulapeh teuk, geumoe ma likot geuteumawök lé ma. Hai dara, hai dara, kawoe, kawoe, kawoe. Geuteumawök di rumoh. Geutawök lé ma. Gisa aneuk tanyong bak ma, "Peue, Ma?" "Nyan peukayan ureueng agam, malée ateueh," kheun lé ma. Eh, ma jameun, ma awai. Keuneuk. Jeuet sok siat tajak u blang takue bak aki, pinggang ija seulapeh teuk. Pinggang ija ilée seulapeh teuk, tuot, barô teubiet jak, barô geubi lé ma. Ma jameun dak salah. Ma inoe nyan neukalon. Dah? Ma inoe. Nyang keujeuet dum ma uroe nyoe di Aceh, teulanjur jeuet keu ma, dum gohlom siap jeuet keu ma, ka abéh jeuet keu ma dum di Aceh. Nah, gohlom siap jeuet keu ma, ka jeuet keu ma. Toh teu aneuk 15 boh sapoh. Nyoe lagée na peugah aju lagée na, hana rhem lé, peue tarhem lom uroe nyoe. Hana rhem lé uroe nyoe, hana rhem lé uroe nyoe. Hah? Meumuwak-wak teu aneuk tanyoe lam gampông? Ka? Fotokopi Yahudi muwak-wak lam gampông, bulée rakitan muwak-wak lam gampông, hana lé aneuk ureueng Aceh seujati meusaboh. Ha? Iteubiet beungoh iwoe teungoh malam. Bahkan kadang-kadang na nyang woe singoh beungoh. La ilaha illallah. Peue aneuk manyak nyan mandum? Aneuk manyak rhot lam ié ujeuen hana ma aneuk manyak nyan saboh. Ha? Malah na ma uroe nyoe biarkan aneuk dara sôk leuweue gata bajée gata peugah ngon bagah meuteumé lakoe, nyan na lom. Na ma saboh peureunah lôn tuan hôi saboh ma. Oh, ilôn bék mayang, kon ateueh panggong mantong meu'en, kon. Iyup-iyup meu'en. Iyup-iyup meu'en. Peureunah lôn hôi sidroe ma, kareuna lôn kalon dua boh aneuk dara di rumoh, sabe leuweue gata bajée gata. Lôn hôi teuk. Hai nyak wah, keunoe jak that. Geujak nyoe peue teungku? Ha? Nyoe lôn tanyong bak droeneuh sikrek kalimat, bék bungéh-bungéh neuh, peunteng. Jeuet hai peue bungéh teuma, ka droeneuh tanyong peue bungéh. Lôn tanyong teuk. Nyak wah. Aneuk droeneuh rumoh nyang dara-dara dua boh nyan kukalon watée teubiet u luwa sabe hantom peureunah jipakée pakaian nyang jroh mulai ujong ôk sampoe ujong gaki. Sabe lôn eu leuweue keutat, bajée keutat. Peue aneuk droeneuh nyan cit memang neuyue lagée nyan pakaian di rumoh? Lôn kheun, lôn kheun. Peue geujaweueb? Meunoe geujaweueb, "Hai Teungku, aneuk lôn batat bisok leuweue keutat bajée keutat nyang aurat hantom teuhai beutakat." La ilaha illallah. Nyan ét cara seumike, nyan ét antina ureueng inong. Aurat hantom teuhah, walaupun isok leuweue keutat bajée keutat, aurat hantom teuhah. Nyan bajée keutat, arat, padat, dada tatudong kilo siblah-blah hana peumé bak céng, nyan kon teuhah. Hah? Nyan hana kira, hana teungat keunan, hana teungat keunan. Hah? Nyan dada nyan tadong jarak mantong tateubak-teubak. 3 kilo teungoh siblah pas. Paih hana meulisét, meusiôn hana meulisét. Hah? Nyan hana kira keudeuh aurat, nyan hana kira keudeuh aurat. Hah? Nyan luweue meunan cit. Ta-eu luweue nyang isok, ya Tuhanku, ya Allah, keutat, arat, padat. Geuntot mungkab-ungkab watée keuneuk teubiet. Ukoran watée keuneuk teubiet geuntot, tanyong ilée bak ureueng po, ho rot kuteubiet keuneuk geuntot. Meusupet leueh. Nyang brat-brat idiot bacut, nyang brat-brat bangai bacut, cit ta-eu isok luweue, tanyoe eu teukeujeuet eu. Oh, tanyoe eu ban jaboh, utu. Payah tabalek keu laén. Utu. Payah tabalek keu laén teukeujeuet kalon. Han teukeujeuet eu. Hai ukoran atrai meudum inci nyang peumé mete. Aléh hana idong bak kaca, teuli isok bajée nyan luweue nyan, aléh hana idong bak kaca, aléh kiban. Atawa na kaca i rumoh, kaca ubé deuh muka mantong hana deuh tuboh. Andai kata didong bak kaca dingieng keudroe, deuh mulai ujong ôk sampoe ujong gaki, droe sendiri sang gli watée kalon udu kée kiban ka udu. Hah? Gli. Hah? Teuma kareuna ka idiot, ka bangai, ka tinggi-tinggi, ka paih, ma i saban, aneuk i saban, ku i saban, ka paih. Ya, tadeungoe teuk ka lahé aneuk bajeueng gampông jih, ka lahé aneuk bajeueng gampông jih, ka lahé aneuk bajeueng gampông jih, prek prong, prek prong, ceh aneuk bajeueng. Hah? Luar biasa. Nyan meunyoe aneuk bajeueng ka lheueh lahé lam gampông, ingat, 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 rahasia, pat lam kitab. Neusilop kitab Sirajut Talibin, neulop. Ha, ingat. Aneuk bajeueng walaupun hana ijak sikula, walaupun hana ijak beuet, carông beuh, ingat. Ét keu geuchik iteumeung duek. Teutap. Nyoe ukeue teutap. Ukeue teutap. Nyang jeuet keu geuchik ukeue mandum ho nyang ta-eu di Aceh geuh aneuk bajeueng. Nah, nyang jeuet keu ketua pemuda, nyang jeuet keu teungku imum mandum aneuk bajeueng uroe teuk keu paki. Paki, paki, paki. Aneuk bajeueng nyang ka lheueh lahé lam gampông nyan teutap keunaleueng agama beuh, teutap, teutap wajéb nyoe hareuem kon keunaleueng agama, wajéb. Bèk neupiké peue. Maka jaga. Ha? Oh, nyan hai Teungku, droeneuh peugah Nabi na geupeugah meunan. Tameunong keudeh keunoe, keudeh keunoe bak Nabi. Soe teungoh kadang sinoe pih ka lagèe nyan. Ya? Hai. Ya, hai. Ingat. Rasulullah geukheun lam saboh hadis, peue neukheun Nabi. "Sayakunu fi akhiri ummati rijalun yarkabuna ala suruj ka asybahir rijal, yanziluna fi abwabil masajid, nisa'uhum kasiyatun ariyat, il'anuhunna fa innahunna mal'unah," kheun Nabi. Peue makna? Seulagi akan trok di akhé umat lôn, kheun Nabi, nyang agam-agam nyang na lam rumoh jih, beudôh peudeb keundaraan lagak-lagak, beudang pinéh meuseujid, tamong lam meuseujid, peugah wirid, zikir akbar, kheun Nabi, hana faedah lé beuh, kheun Rasulullah. La ilaha illallah. Zikir geupeugah lé ureueng agam hana lé makna, hana lé yum. Wirid hana lé jeuet keu ngon dapak bala. Pakon? Nisa'uhum kasiyatun ariyat. Nyang inong-inong nyang na lam rumoh jih, neupeugah Nabi, pakaian na dipakai, tapi jiteulanjang, kheun Rasulullah. Pakaian na disôk, tapi jitulhon, neupeugah Nabi. La ilaha illallah. Pakaian na, tapi jitulhon, geuanggap Rasulullah. "Il'anuhunna," kata Rasulullah, "laknat olehmu akan mereka." Geuyue laknat lé Rasulullah. Payah kheun keu jih, "Hai dara laknatillah," payah kheun. "Fa innahunna mal'unatun," karena awaknyan peureute-peureute geulaknat lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan paki. Nyoe hadis nyoe jareueng geubaca lé teungku-teungku panggong dakwah lagèe nyoe, jareueng, jareueng baca, jareueng. Hana siap. Dum teungku-teungku hana siap. Pakon hana siap? Geutakot lé geubaca hadis nyan mandum ureueng tupèh. Mandum ureueng tupèh. Panitia-panitia peugah dakwah kadang-kadang tupèh. Hah? Ban ka tupèh? Ka paloe ujong, paloe ujong. Peue paloe ujong? Makna paloe ujong, teungku nyan ka dibenci lé masyarakat. Teungku nyan ka dibenci lé ureueng. Han dihôi lé keunoe singoh-singoh. Ka gadôh 2 juta siteungoh, 3 juta simalam. Lôn malam nyoe gara-gara lôn baca hadis nyan, lôn keuneuk peuubat peunyakét nyoe uroe nyoe di Aceh. Keuneuk dongkong. Benci droeneuh, han mè lé neueu lôn, han mè lé neudeungoe haba lôn, hana galak lé neukeu lôn, han undang lé lôn keunoe singoh-singoh. Beu 1500 goe neubèk neuundang lé ka sigoe. Glah-glah meu'en. Ata malam nyoe trok keunoe lôn kon jak peulagot-lagot droe keunoe, kon, kon, kon. Hana peureulèe peulagot-lagot droe, hana peureulèe. Nyoe nyang hak peugah, nyang ubé nyang peureulèe peugah ka lheueh lôn peugah, ka glah lôn Allah Subhanahu wa Taala. Ka seuleusai. Ka seuleusai tugaih. Adak teukeudi maté-maté kuh lôn beurati hana lé geutuntut lé Allah Taala peue nyang ka teupeue ka lheueh ka peugah, ka abéh, ka lheueh peugah. Nyan. Teuh aneuk dara nyang geupeugah lé Rasulullah bunoe pakaian na tapi jiteulanjang geupeugah lé Rasulullah. Peue aneuk dara nyang sôk rok taplak meja plastik tumbôi? Hana mungken, meunyoe nyan tujuan hadis nyan Rasulullah nyan hana mungken. Hana mungken na aneuk dara sôk rok taplak meja plastik tumbôi. Hana mungken. Meunyoe bit na aneuk dara sôk rok taplak meja plastik tumbôi, beurati nyan ureueng pungo kon ureueng arai, kamoe agam hana jak peutoe droe keunan ureueng pungo, peue jak peutamong droe ureueng pungo. Maka hana mungken nyan hadis nyan keunan keu ho cit keu khusus keupada aneuk dara sôk luweue keutat, bajèe keu keutat, teutap, teutap keunan. Karena pakaian nyan pakaian hai, pakaian nyang paleng lang-lang, peue teuma na bak tuboh mandum lang-lang trang-trang keudeh. Nyan kalon. "Il'anuhunna," kata Rasulullah, "laknat olehmu akan mereka." Geuyue laknat. Paki. Nyoe malam nyoe lôn ikot peurintah Rasulullah, teukeudi lôn laknat, jeuet? Hah? Ikot peurintah Rasulullah, hana jeuet poh-poh sampéng, hana mita-mita geudiréng. Hah? Dan ngon glah fardu kifayah Pak Geuchik, ngon glah fardu kifayah Teungku Imum meunasah. Hai pimpinan, peumimpin lam gampông kan tanggong jaweueb. "Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati." Aneuk masyarakat jiteubiet luweue keutat bajée keutat. Wajéb pak geuchik, wajéb teungku imum, tunyok lam mata. Hai dara laknatillah, woe rumoh gantoe pakaian. Bék gara-gara kah anco meunasah lampôh sirong nyoe. Anco maruah lampôh sirong nyoe gara-gara kah. Woe rumoh tuka pakaian, hai binatang haram jadah meupeuntangeue. Nyan. Kan? Nyan pak geuchik, nyan tugaih pak geuchik. Tugaih pak geuchik, tugaih teungku imum. Kan nyan? Teuma kareuna pak geuchik kadang-kadang hana mungken geupeuteubiet suara nyan teusinggung deungon droeneuh masyarakat. Nya kan? Geupeugah teuh dakwah lagée malam nyoe geuundang Teungku Nurdin Amin Ceuri sengaja. Cukup sengaja. Peue tujuan? Ngon glah fardu kifayah teungku imum, ngon glah fardu kifayah pak geuchik. Kan nyan? Nyoe lôn peuglah, kareuna bék reugoe seudeukah lôn teurimong eunteuk. Nyoe ata pak geuchik lôn tuan peuglah. Meunyoe na aneuk dara di lampôh sirong nyoe nyang sôk luweue keutat bajée keutat, nyan peureuté-peureuté haram jadah, eumpeuen taeun, biek lonte, bijéh aneuk bajeueng, hareuem com bée syeuruga haram jadah paléh nyan. Ka glah pak geuchik. Ata teungku imum saboh teuk. Bék geumeudawa dua geuh eunteuk, lheueh dakwah ka geumeudawa dua geuh. Droen mangat ka lheueh fardu kifayah lôn tan geuh. Geupeugah dakwah sigoe teuk pak di teungku imum malam singoh, ka paih lom. Nyoe ata teungku imum. Meunyoe na aneuk dara di lampôh sirong nyoe nyang sôk luweue keutat bajée keutat, nyan peureuté-peureuté haram jadah, eumpeuen taeun, bijéh lonte, biek aneuk bajeueng haram jadah nyan, hareuem com bée syeuruga binatang paléh nyan. Ka glah ata teungku imum. Nyoe na lam kawan. Na lam kawan nyang geuduek geungieng ateueh geutanyoe klep, klep, klep mata. Geukheun, hai, geukheun lam até, hana geukheun luwa, pih lam até, geukheun lam até. Peue kheun? Gasa that teungku nyan peugah haba. Nya, lam até, lam até. Ha? Han mé meutadeungoe lagée kon teungku gobnyan. Bak babah meuharam jadah, haram jadah aneuk bajeueng eumpeuen taeun. Hantom tadeungoe haba teungku lagée nyan. Hah? Peue teungku lagée nyan? Pat jak mita panitia lagée-lagée nyan teungku. Nyan, lam kawan, na, na, teutap na. Teutap na, hanjeuet hana. Hah? Meuteu'oh bak gobnyan gasa. Sang-sang kan ureuëng Aceh. Watée ka jeuet keu teungku, watée ka jeuet keu teungku. Ceumarot hanjeuet lé. Haba gasa hanjeuet lé. Ureuëng beusaleh watée ka jeuet keu teungku. Hah? Nyan ban, pakaian pih harus sederhana. Kupiah beumeukununeng-kununeng alang. Bajée beumeurôh-rôh ie ranup. Ija krông teungku beugeutén-geutén han. Dan beukreueh lom adat teukeudi rhot sigoe-goe, teugeujak beujeuet keucurukak manok intang nyan. Óh lheueh nyan teungku watée geujak-jak bak jalan hanjeuet ngieng saho, ngieng bak ujong aneuk aki meunan, dan jak lagée robot jak lom meunan-meunan jak. Sang beulagée nyan barô sah jeuet keu teungku di Aceh. Watée ka geuceumarot-ceumarot han sah lé jeuet keu teungku, hana saleh lé teungku nyan. Jadi lagée modern Teungku Nurdin Sani Nisa Mipa hana jeuet lé keu teungku nyang ka keu lé ureuëng saleh. Ulama Allah, Teungku Nurdin Sani Nisam. Watée geudeungoe pat na ipeugét lapak judi, pat lapak buntut, ha? Geuteubiet poh-poh 12 malam, geucok pideueng, geusak lam ija krông geuteubiet. Ceuneuk geugrob lam lapak judi. Geuhayôn pideueng binatang haram jadah, eumpeuen taeun ka panco Aceh nyoe deungon kamoe judi. Geuhayôn pideueng. Nyang ka hana jeuet lé keu ulama, sabab ka ceumarot. Teungku beulagée robot mandum sinoe Aceh meunan-meunan. Meunyoe lagée nyan teungku mandum meusaboh Aceh, meusti lagée robot mandum teungku meusaboh Aceh, meusti lagée nyan kan, beuteungiek-ngiek, teungeut-ngeut meunan keudroe geuh meunan kan. Ah, ya hai. Nyan iniréng rumoh teungku phon ilée sapo-sapo iglong gereja sapo-sapo. Sabab i teungku nyang saleh-saleh meunurot tanyoe nyan, nyang meunurot tanyoe, meunurot tanyoe ka lagée nyang saleh meunurot tanyoe. Gobnyan watée ka idong gereja nyan di rumoh, peue kheun, "Astaghfirullahalazim," kheun sikrek. Na droe ngon ma karong, kheun sikrek. Watée meujabok ngon maksiet, watée meujabok ngon maksiet ikeue-keue, watée meujabok ngon maksiet geubalek keue, "Astaghfirullahalazim," geubalek keue geujak u laén. Kabeh gampông. Kon dalam arti hanjeuet na teungku saleh-saleh di donya nyoe, kon. Makna saleh ilée peuphom kiban makna saleh. Peue watée ka geuceumarot nyang peureulée carot ka gadôh saleh, ingat, kon. Dan ék lôn peutanggong jaweueb, ubena bahasa nyang lôn kheun bunoe kon ék lôn peutanggong jaweueb limong boh, lôn teuingat limong boh. Haram jadah, eumpeuen taeut, biek lonte, bijéh aneuk bajeueng, hareuem com bak syeuruga. Nyoe limong boh nyoe kan? Nyoe kan? Ah, limong boh. Nyoe teupeutanggong jaweueb, teupeutanggong jaweueb, teupeutanggong jaweueb. Supaya ngon gadôh anggapan ureuëng peugah gasa, lôn peutanggong jaweueb, lôn peutanggong jaweueb. Nyan ban. Hai. Ubena kalimat nyang lôn kheun nyoe limong macam nyoe di bawah dosis laknatillah. Ingat. Kalimat yang paling atas dosisnya itu laknatillah lagée geuyue kheun lé Rasulullah. Jih nyang paling atas dosis. Laknatillah. Pakon jih nyang paling ateueh dosis? Jih kalimat nyang ka lheueh pernah geupakée keu Iblih. Iblis laknatil, neu. Jih kalimat nyang ka lheueh pernah geupakée keu Fir'aun. Fir'aun laknatil, neu. Tapakée sigoe teuk uroe nyoe keu aneuk dara seulut keutat bajée keutat. Neu. Ha? Lôn kubah kalimat nyan, hana lôn pakée ilée kalimat nyan. Pakon? Ha? Soe tuoh kadang ngon dosis ubat haram jadah, eumpeuen taeut, biek lonte, bijéh aneuk bajeueng, ngon nyoe mantong sadar singoh hana ipakée lé luwa nyan bajée nyan. Berarti ka seulamat. Ka seulamat daripada laknatil. Neukalon. Ingat. Oh, hai Teungku, mam haram jadah, eumpeuen taeut, nyang ini itu macam-macam, ka jeuet nyang kamoe bisa meuteurimong. Meuseue neukheun. Hareuem com bak syeuruga, tanggung jaweueb nyang meuseue lom, meuseue, meuseue, meuseue. Ha, ka nyan. Atau ureuëng carông hék that bak tapeugah. Hai. Meunyo han ék tanggung jaweueb, hanjeuet kheun-kheun barang ho kalimat-kalimat lagée nyan hanjeuet kheun. Meunyo han ék tanggung jaweueb. Karena ék tanggung jaweueb maka kukheun. Toh tanggung jaweueb? Nyan inoe ngon peutanggung jaweueb. Nyoe sengaja kutuléh hadih nyoe saboh supaya kan teukeudi na ureuëng komplain ngon hadih nyan kutakat muka. Meunyo hadih laén hana kutuléh. Meunyo hadih nyoe teutap payah tuléh. Hadis riwayat Abu Hurairah. Sinfani min ahlin nari. Na dua boh golongan manusia daripada asoe nuraka. Hana teungoh-teungoh lom. Nyan neukalon. Salah saboh daripada keduanya nyang meuhubungan ngon malam nyoe mantong takheun saboh. Wa nisaun kasiyatun ariyatun mailatun mumilatun ru'usahunna ka asnimatil bukhtil mailah la yadkhulunnal jannah wa la yajidunna rihaha. Hadis riwayat Abu Hurairah. Peue makna? Dua boh golongan manusia asoe nuraka hana teungoh-teungoh. Salah saboh daripada keduanya itu perempuan yang mereka berpakaian, tapi mereka telanjang. Nyan luweue keutat bajée keutat bunoe. La yadkhulunnal jannah, mereka tidak bakal masuk syurga. Wa la yajidunna rihaha, dan mereka tidak bakal mencium baunya syurga. Sama dengan kekal abadan abad. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Yue sôk lom. Na ureuëng inong nyang peugah, meuhana isôk luweue keutat bajée keutat dan huköm lakoe tan nyan lom takheun. Meuseue, meuseue takheun. Na ureuëng inong nyang keunan tujuan, geusaja geubiarkan aneuk dara sôk luweue keutat bajée keutat, ngon bagah meuteumé lakoe. Ya, ka nyan, ngon bagah meuteumé lakoe. Ingat. Hai. Hana lakoe nyang göt, nyang galak keu aneuk geutanyoe gara-gara luweue keutat bajée keutat. Hana. Ateueh nama lakoe-lakoe nyang galak keu aneuk geutanyoe gara-gara luweue keutat bajée keutat, nyan beuneuteupeu Abraham geuredu seupôt. Nyan bodrek. Meunyoe di gampông Lampôh Sirong nyoe ramé meulikak-likak aneuk dara luweue keutat bajée keutat, na peue neukalon. Ubena peunyakét-peunyakét hana meukatunée-punée keunoe woe mandum. Nyoe logika, logika peugah haba, logika. Hah? Akhé-akhé singoh gampông nyoe jeuet keu gampông nyang paleng meupeunyakét. Awaknyan peulahé aneuk. Seumeuntara hadih ureuëng Aceh geupeugah, hadih ureuëng Aceh, takheun hadih ureuëng Aceh saboh kiban u meunan, meunan minyeuk, kiban ku meunan aneuk. Ingat. Saboh teuk hadih ureuëng Aceh nyang paleng keuntal, nyang paleng gawat lom. Meunyoe yah tôh iék sira dong, aneuk tôh iék sira plueng, leubeh dahsyat aneuk rupanya ngon yah. Ya, ingat, ingat, ingat. Meunyoe ma uroe nyoe hanya sekedar dipakai luweue keutat bajée keutat, hana iteumeung peucéh hana bajeueng. Aneuk jih singoh atau cucoe jih singoh, 'et saboh sapo, iteumeung peucéh hana bajeueng. Yeh neu, kiban kalon. Eh keudeh, eh keudeh, jiôh that pih takalon, jiôh that pih takalon. Kon 'et uroe nyoe mantong, kon ukeue, ukeue, ukeue. Maka ingat, lôn tuan cukup yakin. Ngon ubat malam nyoe, insya Allah jeuet keu ubat. Meunyoe bit teukeudi han jeuet lé keu ubat ngon ubat malam nyoe, berarti droeneuh mandum ka khatamallahu ala qulubihim, wa ala sam'ihim, wa ala absarihim ghisyawatun wa lahum adzabun alim. Habéh. Berarti ngon ubat malam nyoe han jeuet keu ubat, até droeneuh ka geukunci lé Allah Taala, mata ka geukunci lé Allah Taala, geulinyueng ka geukunci lé Allah Taala. Nan droeneuh ka meutuléh bak pintoe nuraka deungon relip, kon ngon cét, ngon relip meutuléh. Berarti sika jatah tamong nuraka hana teungoh-teungoh lé, maka hana meubri beukah dakwah malam nyoe. Dakwah malam nyoe hana meubri beukah. Tanda-tanda droeneuh calon tamong nuraka abadan abadin. Na'udzubillah, summa na'udzubil. Bék geutuléh nan geutanyoe bak pintoe nuraka deungon tulésan relip. Bék, bék, bék. Hapus. Tameudoa bak Po teuh mandum beujeuet keu asoe syeuruga nyang sempurna mandum bak Allah Taala. Ha? Ék puléh peunyakét nyan. Ék puléh. Jadi bék gara-gara geutanyoe dara meutuwah ngon tasôk luweue keutat bajée keutat. Ha? Ipuwoe lé agam-agam gob, gampông gob keudeh meuuroe-uroe malam-malam. Anco gampông gob gara-gara aneuk geutanyoe sinoe. Meunan cit ataupun gara-gara aneuk gob ipat luweue keutat bajée keutat ka dianggap aneuk manyak nyan lonte, ipuwoe keunoe gampông geutanyoe miseue, nah, miseue. Hah? Ipuwoe keunoe gampông geutanyoe keunoe, ikubah i rumoh meuuroe-uroe sinan. Watée ka lheueh gét hék, ka gét rinyôh, ya puwoe pasal di rumoh mai. Kabeh meunyoe lagée nyan keuadaan, kabeh hana lé ka anco teuh. Ha? Nyan hai? Hai. Nyan bak teungoh-teungoh keu nan meunasah. Meunyoe teukeudi bit lagée nyang ka keujadian. Nyan bak teungoh-teungoh keu nan meunasah, kan? Nyoe rot noe tuléh lé, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ha, lheueh tuléh, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," baca aju keudeh, "Meunasah Lampôh Sirong meninggal dunia." Keudeh tuléh sigoe teuk. Keudeh tuléh sigoe teuk, "Meninggal dunia." Maka lôn tuan kira, ha? Nyoe kheueh dakwah malam nyoe, dakwah nyang beutôi-beutôi untuk bi ubat. Lôn yakin, nyang droeneuh jeuet ubat malam nyoe phét, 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 phét. Kan nyan, sakét ulée neuh, lôn jeuet ubat malam nyoe sakét ulée, meungap-ngap ulée-ulée neuh. Dada-dada seuuem. Ha? Tapi ingat, hana ubat nyang mamèh. Ubat nyang mamèh tok sipeue sagai ié unoe. Laén mandum ubat phét. Nyang ubat-ubat nyang phét nyan kheueh nyang jeuet keu ubat. Hana peumita ubat nyang mamèh, hana jeuet keu ubat dum. Nah? Nyang phét-phét nyan kheueh nyang jeuet keu ubat. Nyoe malam nyoe teukeudi teuglong ngon mata neuuet, uet insya Allah jeuet keu ubat. Lôn cukup yakin jeuet keu ubat insya Allah. Ha? Maka oleh karena demikian, sebenarnya le mantong peue peureulée tapeugah. Teuma bék lé ka seb noe, karena watée pih ka poh 1, berarti lôn tuan dikeue droeneuh sinoe berarti 3 jeuem leubeh kureueng. Ha? 3 jeuem. Maka tameudoa bak Po teu Allah Subhanahu wa Taala, beuna manfaat dakwah malam nyoe, beubeutôi-beutôi beuna hikmah. Leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah, leueng jaroe tameudoa bacut. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, deungon beureukat kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi Droen malam nyoe, ya Allah, neubri, ya Allah, kamoe nyoe bandum keuseulamatan daripada ubena fitnah-fitnah nyang teungoh meurajalela di bumoe Aceh nyoe, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, Deungon beureukat kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi Droen, ya Allah, neubri, ya Allah, aneuk cucoe kamoe bandum beuseulamat daripada ubena fitnah donya nyang teungoh meurajalela di Aceh, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuseulamat aneuk-aneuk muda kamoe, ya Allah, uroe nyoe nyang teungoh meurajalela deungon peunyakét mabök-mabökan, ya Allah. Meunyo seulamat pikeran awaknyan, seulamat agama Droen, ya Allah. Meunyo anco pikeran awaknyan, anco agama Droen, ya Allah. Kamoe meulindong, ya Allah, daripada kehancuran agama Droen lewat pikeran aneuk muda kamoe, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuseulamat, ya Allah, aneuk-aneuk dara kamoe uroe nyoe nyang teungoh meurajalela deungon pakaian maksiat, ya Allah, lam bumoe Aceh nyoe, ya Allah. Bék na meusaboh di antara aneuk dara kamoe di sinoe, ya Allah, nyang peulahé aneuk hana ayah, ya Allah. Neubri, ya Allah, aneuk dara kamoe bandum beu dipeulahé aneuk-aneuk nyang jroh mandum, ya Allah. Aneuk-aneuk nyang ék peutamong ma ngon ayah lam syeuruga Droen, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubri, ya Allah, bandum kamoe nyang na jak bak dakwah malam nyoe beujeuet keu asoe syeuruga Droen mandum, ya Allah. Bék na meusaboh di antara kamoe nyang tamong lam nuraka Droen, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Deungon beureukat maruwah Nabi Droen Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubri, ya Allah, peumimpin kamoe uroe nyoe di Aceh, mulai dari geuchik sampoe trok bak gubunur, ya Allah, beujeuet keu peumimpin nyang ék peuseulamat bansa Aceh, ya Allah. Beujeuet keu peumimpin nyang ék peuseulamat tanoh Aceh, ya Allah. Beujeuet keu peumimpin nyang ék peuseulamat agama Droen di bumoe Aceh nyoe, ya Allah. Bék neubri peumimpin keu kamoe, ya Allah, peumimpin-peumimpin nyang pungo keu péng dan pungo keu pangkat dan jabatan, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Nyoe bék na nyang meusangkot ngon ulôn tuan malam nyoe sampoe payah tameureumpok di akhirat. Jadi bék na meusaboh nyang jeuet keu meucukéh até dan jeuet keu deundam deungon ulôn tuan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audio editing by Ajai. Ajai.